the late. Rabela Yehova kha vha ri bveledze yeneyi purpose musi ri afha zwi nga kha fhungo ḽa ḽia ḽine muporofita Yesaya a ri dzuvha ḽi a puta na hatsi vhu a oma fhedzi tshine tsha sala tsho ima ndi ipfi ḽa Mudzimu ḽene ḽia ḽine Dafita a ri khwaṱhisa mutsindo wanga nga ipfi ḽau. Ri khou rabela ri tshi ri Yehova farise vha tshi itela roṱhe muṱa na roṱhe ro kuvhanganaho hafha nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Daddy, we thank you. Amen. Ndi khou livhuwa nga maanḓa vhafunzi. Ndi tshi fhiwa mushumo hoyu wa ṋamusi vha muṱa vho ndaedza zwa uri pembelwa vhutshilo. Ro ḓo pembela lune vha ḓo ita vha tshi pfa hu na muzika u tshi khou pfala hanefha, vha ḓo wana dzi bende dzi tshi ḓo vha hanefha. Zwino ri ḓo humbela zwa uri vha tshi pfa muzika u tshi khou vha ita zwiṅwe zwithu ngauri muzika wa ita zwiṅwe zwithu vha zwi ḓivha. Vho tendelwa uri vha vha ime nga milenzhe vha tshine. Uri ndi ḓuvha ḽine ra khou elelwa vhutshilo ha Vho Tshifhiwa Patrick Nephawe Brabelo. Zwino ri ḓo zwi ita ndi khou tenda zwa uri naho zwi tshi konḓa naho zwi tshi vhavha hone ri tshi elelwa vhutshilo havho ri ḓo zwi ita ro ḓala dakalo. Ri tshi khou isa phanḓa na mushumo nṋe ndi nga ḓi vha ṱanganedza fhedzi a zwi to ita zwavhuḓi kana khamusi vha nga ḓi pfha ungari vha khou tou ṱanganedzea zwavhuḓi. Zwo ralo ri ḓo vha ri tshi khou humbela Vho Maboho vha sendele ngeno phanḓa vha ṱanganedze vhathu vhoṱhe vho swikaho fhano. Vho Maboho. Hallelujah. Hallelujah. Ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo u ṋewa tshifhinga itshi. Ndi ḓo thoma nga u resha vhathu vhoṱhe ndi tshi ri mulalo kha u vhe na vheiwe noṱhe. Ro kuvhangana ro rali nga tshifhinga tshine ro ḓa ro ḓa u elelwa, ro ḓa ro ḓo humbula zwifhinga zwoṱhe zwe ra ḓiphina ri na mufu. Ndi tama u amba uri naho zwi tshi konḓa zwi tshi lemela, a ri koni u nga ita zwe mutshimbidza mushumo vha amba ri sathu pfa uri ro ṱanganedzea u swika ngafhi. Zwo ralo ndi ḓo thoma nga uri vharangaphanḓa vha zwivhidzo vha Charis Missionary Church vhe vha ri fha tshifhaṱo itshi tsha u naka ngo rali uri ri kone u tshimbidza mushumo washu zwavhuḓi. Vharangaphanḓa vhahashi vha kale na vhahashi vha tshino tshifhinga vha radio yashu ri i funaho Phalaphala FM, vhaimeleli vha muvhuso, mukegulu miyashu, mme a mufu, mufumakadzi wa mufu Vho Veronica Nephawe, vhana vha mufu noṱhe nga u angaredza, mashaka na dzikhonani na riṋe vhaṅwe roṱhe. Ndi tama u ḓisa ipfi ḽa u vhofholola uri kha ri dzhenelele kha tshipiḓa tshiṅwe na tshiṅwe ri na mafulufulu ri tshi khou konḓelela. Hu ḓo vha na zwiṅwe zwine ra ḓo wana zwi sa tou ri tsika ngo ralo ngauri ḽizhakanḓila iḽi ḽe ra kuvhanganela ḽone ḽi na zwinzhi zwivhuya zwe ḽa ita. Zwenezwo ndo pfa na mutshimbidza mushumo a tshi amba uri vhathu kha vha vhofholowe, vha nyagaho u tshina Futhi ri a zwi ḓivha na zwa uri muzika we mukomana wanga vha vha tshi funa wone ndi ufhio. Zwenezwo ri ḓo ita ngo ralo. Nṋe ndi ḓo humbela futhi uri ri dzhenelele vha ambaho vha tshi vhidzwa ngeno phanḓa vha ite vha tshi siela mbilu vhudenga vha tshi humbula uri a vha nga vhi vhone zwiambi vha vhoṱhe. Zwenezwo ndi tama u ri ri vhulunge tshifhinga. Hu na dzi ushers hafha arali hu na zwiṅwe zwine vha si pfeledze zwavhuḓi vha ḓo vhudzisa dzone. Ri tevhedze na zwine mutshimbidza mushumo a ḓo vha a khou ri vhudza uri ri itise zwone. Zwa ralo zwi ḓo sumbedza ṱhonifho ya u mushumo, ra tshimbila nga nḓila ya tshidele mushumo washu u swika u tshi khunyeledza. Mutshimbidza mushumo u nga ri khou ṱanganedza vhathu, ndi khou guma nga ḽeḽo ḽa uri vhathu kha vha pfe vho ṱanganedziwa fhano Charis Missionary Church na muṱa wa Phawe. Ndi a livhuwa. Ndi khou livhuwa nga maanḓa. Zwine nda khou tou livhuwesa zwone Vho Maboho ndi zwa uri vho mbo ḓi dzhia maipfi uri zwi ambiwe nga mutshimbidza mushumo. Mutshimbidza mushumo a tshi amba nga tshifhinga vhathu vha munyala. Zwino nṋe thi funi u nyaliwa lini, ndo pfa vha tshi khou amba mafhungo a u vhulunga tshifhinga musi vha tshi ḓo vha vha tshi khou amba kana kha zwiambi zwoṱhe. Ri khou livhuwa nga maanḓa, ndi khou tenda zwa uri zwa zwino vha khou pfa vho ṱanganedzea tshoṱhe. Zwa zwino ri ḓo vha ri tshi khou takusa Vho MP Nephawe uri vha ḓe ngeno phanḓa sa muimeleli wa wa lushaka, vha ḓo vha tshi khou amba vho imela lushaka. Kha vha sendele ngeno phanḓa. Honeha ndi khou dovha wa tama hafhu u vha humbudza uri hu ḓo vha hu na muzika wa live une wa ḓo vha u tshi khou tambiwa kana hu tshi khou imbiwa kana u lidziwa. Zwo ralo ndi khou dovha hafhu nda amba zwe Vho Maboho vha zwi amba vha tshi khou tikedza ḽe nda ḽi amba uri musi vha tshi khou pfa vha tshi khou ṱoḓa u takuwa, ri amba u takuwa kha sia ḽa muzika, vho ṱanganedzwa vha songo pfa vha tshi tatana khathihi. Ri a zwi ḓivha zwo Brapeto vha wa muthu wa muzika vho Mister Jazz Jazz, zwino vha songo tatana khathihi sa zwe vha amba zwone, kha vha pfe vho vhofholowa. Ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo u fhiwa tshipiḓa hetshi tsha u imela lushaka lwa Phawe. Khamusi ndi thome ngo resha mahosi mahosi oṱhe a Phawe ane a vha vhukati hashu, dzikhadzi, vhakololo na khosinene. Havha vhe ra kuvhangana ngavho hafha, o vha muthu wa vhathu sa izwi roṱhe ri tshi zwi ḓivha na u zwi vhona ro zwi vhona. Nḓila dze a tshimbila ngadzo dzo ita uri a vhe na bvumo, ndi nga ri South Africa nga vhuphara. So kutshimbilele kwawe vhutshiloni zwo takusa na muṱa wa Phawe. Musi ri tshi amba nga hoyu muṱa ndi ḓo zwi vhea nga nḓila ya tshikhoḓo. Eḓelani zwaṋu mukololo wa Phawe, wa thavha ya Nḓevhe, thavha ya Tshelenzhe. Ende ene nguwani wapo, tshidza tshapo, ntangi wa kugala. Ndi vha muamba tshawe, dzhiani ni mu ṋee. Ni si ḓivhumbe vhukoma nga zwa vhaṅwe. Ndi vhaḓuhulu vha Mapungubwe, vha tshi dzuwelele shiri ya denga. Mupfufhi wa u linganela, a no fulela nnḓu o tumba, u takuwa ndi u vhea suzwa. Ndi vha Anyadamba thi tupulwi, u ḽi tupula ndi u ḽi isa vhudzuloni haḽo. Vha Nyathophi i fhola nṱha fhasi tshi fhisa. Ndi vha ṱavha ḽa muvunḓambaḓo ḽa mulondo wa dongo. Mungona mubikwa na ive, ive ḽa vhibva mungona a sala. Ndo livhuwa. Ri khou livhuwa nga maanḓa vhone Phawe. Ndo zwi amba mathomoni zwa muzika nahone ndi ḓo dovha nda ḓi zwi amba nga maanḓa. Vhanzhi vha tshi zwi amba vha ri muzika u a khuthadza, muzika u a ḓisa khuthadzo, muzika u a ḓisa na fulufhelo hune ḽa vha ḽi siho. Muzika u amba na riṋe nga nḓila dzo fhambananaho. Zwo ralo ndi ḓo vha ndi tshi khou tama u vhidza ngeno phanḓa muimbi wa gospel Ngudo Praise ane a ḓo vha tshi khou ri ḓela na luimbo lune lwa pfhi Hallelujah ri a livhuwa. Ndi luimbo lune lwa ḓo vha lu tshi khou ri swikisa tsini tsini na Ramakole. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ah, rine ri a livhuwa Khosi Jesu. Ri ri hallelujah. Oh, hallelujah. Rine ri a livhuwa Khosi Jesu. Ri ri hallelujah. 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 Ri livhuwa Jesu. Ri a livhuwa Khosi Jesu. Ri ri hallelujah. Yeah, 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 yeah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Rine ri a livhuwa Khosi Jesu. Ri ri mishumo ya u khotsi yanga yone a i fani na ya vhathu. Hedzi nḓila dza u khotsi yanga a dzi khakhi. Heḽi dzina ḽa vhone Yesu ḽi na maanḓa. Heḽi dzina ḽa vhone Yesu ḽi a tshidza. Heḽi dzina ḽa vhone ḽi a lamulela, ḽi a vhofholola, ḽi a fhodza. Khosi Jesu. Hallelujah. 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 Ri a livhuwa Khosi Jesu. Hallelujah. Ri ri hallelujah. Ri a livhuwa, ri a livhuwa Khosi Jesu. Ri ri hallelujah. Ri ri hallelujah. Rine ri a livhuwa Khosi. Zwino havha vho Penne Power ri vhaṱhannga vha Diepkloof vha zone 2 ri vho Mnca vhakasi. Zwino ri tshi khou hula na vhone Power ro vha ri tshi silinga nga maanḓa vha vhona vhana vha lokishini thiri. Zwino zwine nṋe nda zwi takalela ngavho upfi Pati vha ya fhaḽa Diepkloof vha ri phethe vha nga si mu wane. Upfi Pati, iṅwe nickname yawe ya makhuwani upfi Hunga, ndi musi vha tshi khou munyaga tshikhuwani hangeini. Hoyu Pati ro dzhena roṱhe ro thoma u ḓivhana ri khou vhala standard 1 nga 1967. Ara vha na dzi calculator afho vha vhala vha vula na zwienda vha tshi khou vhala vha kona u zwi pfa zwori o vha mungano wanga wa vhukuma. Ndo guda zwinzhi kha Pati sa mukomana wanga, ndi zwinzhi zwe a ntsumbedza zwone. Fhedziha ri kha ḓivha kha primary o vha a tshi dzindela vhadededzi, o vha a sa pfhi, fhedzi zwa zwi tshi takadza ngaye o vha a tshi ḓivha kilasini. O vha a muthu we o vha a tshi vhenga zwo no pfi handwork, ho vha na zwine ra zwi ita handwork nga tshifhinga tsha vhoriṋe vhahulwane vha a zwi ḓivha tiri. O vha a sa i funi na gardening, o vha a sa zwi funi hezwo zwithu. Vho There Phangami na vho There Mamafha dzi kheini dzavho dza tshi fhela nṱha muvhili wa Pati ngauri o vha stubborn. Zwo takadzaho a rongo feila kha primary level yashu, zwi amba uri ri si ṱuma ri tshi kona vha khou mpfa thiri. Zwiṅwe zwa hone ra ya ra wana mushumo ha vhaṅwe mukala kha iṅwe shopo ya Simba hafhaḽani Diepkloof zone 2. Ho thoma u dzhena muṅwe no pfi Simoni. Simoni o dzhena hani uri a vhe ene o thoma u ranga phanḓa kha heyo shopo? O dzhena ngori vho Simba vha tshi khou nyaga u ambisa miyawe, vha vho mufha mushumo uri vha kone u wana miyawe tsini. A thiri Pati a dzhena ngori o vha dzula tshiṱiraṱani tshithihi na Simoni, a mungani na Simoni. Nṋe nda dzhena ngori vho Simba vha vha khou ṱoḓa mane wanga. Vha khou zwa uri vhakala vhavenḓa a vha na tshelede u humbula mini miṱa, ndi yone thaidzo ine ra vha nayo riṋe vhavenḓa vhathu vhatswu thiri. Nga ngoho ra shuma. Nṋe ndi tshi swika ndo gudisiwa u tswa nga Pati uri hafha shoponi ri a tswa tshelede ra vhea maswogisini. Ndo ri wa tshi mu vhona si ndi mulapfu, wa tshi mu vhona o kwatama u khou sokotedza tshelede maswogisini. Thi ḓivhi zwo ri vhaḽa vhanna vhane vha vhengele vha vha sa muṱhogomeli na. Na nṋe nda ita zwezwo nda vho tswa u fhira Pati na Simoni. Zwino nṋe ndi tsini kwa nda dzula tsini na dzi shoponi, nda tshi ri u tswa nda vhuya nda isa hayani nda vhuya. Zwino ndi tshi khou vhea tshelede hangei hayani, na nṋe ndi na murathu wanga o no pfi Ṱulula, u a ntswela. Heiḽa ine nda i tswa shoponi ene o i tswa nḓuni, vha khou zwi vhona. Zwino Pati o vha tshi vhea tshelede yawe bokisini ḽa malasha, makhuwani o vhona mabokisi ngori o shumisa malasha, o vha tshi dzumba malashani. Thaidzo yo ḓovha ḽiṅwe ḓuvha vho deliver malasha vha tshi khou ḓa, Pati a songo ntsha tshelede, vha shela malasha nṱha tshelede. Ndi he zwa mu vhaisa hone. Zwino hoyu mukomana wanga o ḓo swika he nṋe a nnyita muthu, ndi zwine nda vha zwone nga Pati. Ndo mala mufumakadzi wanga ndi tshi khou funzedzwa nga Pati. A swika he a pfuluwa a nkombedza ndi ḓe Venḓa, nda ndi si muthu wa Venḓa, ndi ene o thoma u ḓa Venḓa kha tshigwada tsha vhoriṋe. Ri tshi ḓa vha Venḓa a ya nyagela mufumakadzi wanga mushumo kha tshikolo tsha Vhulaudzi, he a vha a khou shuma sivhara tsha vhone Vondo. Vha sokotedza musadzi wanga ngori ndi mufumakadzi wa mungani wa Paṱi. A pfuluwa na he a vha tshi eḓela hone hangeini ha mukegulu Phawe Maṱapiṱani kha kamara yawe, a mpha na mmbete wawe, ra dzula henefho na mufumakadzi wanga. Ene a vho ṱuwa a yo dzula 136 C Golgotha. A vha muthu a sa tou vhuyaho, o siela murathu mini kamara. A thi ri Paṱi nṋe nda tshi ita ndi tshi fariwa nga vhustoutu, ndi ene muthu kha mashaka ashu oṱhe we a vha tshi ya go ḓivha, a ḓa a vhona na zwa uri ndi gai, ndi khou thithiswa hani hune nda vha hone. Nṋe ndo vha muthu we nda ndi tshi ya tshikolo, Patrick o vha a tshi kona u takuwa hafha Ṱhohoyanḓou a ntevhela, a ḓa mpha tshelede yo dzhena tshikolo, ndi songo shavha tshikolo, a mpha tshelede yo uḽa. He was a brother indeed. Kha hezwo vha nga mu vhandela zwanḓa, o mphaṱa houḽa munna, o mphaṱa. Ndi tshi ya phanḓa ro ḓi ḓa ra shuma roṱhe, nda ḓi dzhena muvhusoni, ra ḓi fhedza ri khou shuma roṱhe hangeini radioni. Zwoṱhe hezwo zwo itiwa nga Paṱi, ene o ya radioni na vho Gidimani Ramabulana na vho nnyi nnyi ngei nga 79, vho iswa nga vho GM Ramabulana a tshi ḽa vhudededzi. Na musi a tshi yo mala Paṱi uri ho musidzana o naka kana mini, u vho thoma a mmbudza nda zwi approva. U vho thoma amba na nṋe nda approva, a ri then houḽani mini mini, ra ḓi ya ra mu vhona. Zwi ḓi nga na vhene vha mufumakadzi wawe zwino. Ro ṱuwa ra ya vhengeleni hafhaḽa giratshini ya JJ Motors, ndi tshi khou sumbedziwa ene nga kutaila, nda approva. Nda approva. Vha khou vhu vhona vhukonani ha ngoho, vhukonani ha ngoho vha khou vhona ho bva ri tshi kha ḓi vhala standard 1. U bva hafho ro vha na miṱa yashu ngo to ralo. Zwine nda khou nyaga u to zwi amba zwo u fhedzisa khezwi, maḓautsha ho zwiṅwe zwe ra ri tshi amba zwone ndi mafhungo a Pirates na Chiefs, ra tshi lwela zwezwo. Huṅwe nṋe nda tshi semiwa ngo nda tshi ita ndi tshi ri he muṱhannga kana boy, o vha tshi ntsema nga maanḓa. O ḓo ri maḓautsha a ḽavhuraru, ḽavhuraru ḽa musi a tshi yo ri sia nga madekwana a hone, a mfounela maḓautsha nga kora to 2, o rumela email nga kora to 2 maḓautsha, i tshi khou ntsumbedza tshikimu tsha Orlando Pirates tsha kale kale, hetshiḽa tsha vho Patson Banda ka vha no zwi ḓivha. A tshi khou mpha na uri Pirates yo thoma u fomiwa lini u swika zwino. O nthumela zwithu maḓautsha nga kora to 2 nga ḽavhuraru. I tshi ri 8:25 Paṱi nda mu rumela tshinepe vho na nṋe ndi khou amba naye. I tshi tou ri 5:30 ndi musi nṋe ndi khou mu founela ndi tshi ri iwe wo vuwa hani, a ri ndi na flu, ndi ḓo ḓa nda u vhona nda vho lenga nge nda si tshaya. I tshi ri 14, 13 mini mini nda vha ndi ya mu founela ndi khou mu rumela WhatsApp ya uri ndi khou vhona zwo iteaho hafha Tshakhuma, heiḽa zwe ya ruwa heiḽa tshelede ya tshelede ya, ya goloi ya dzitshelede. Tshifhinga hetsho Mathina Paṱi u khou gomela, vho ḓo nṱalutshedza zwo ḓo thomeni nga madekwana, vho fhedza vho nṱoḓa vha sa ngwane ngauri founu yanga na ya Paṱi ri i vula nga magunwe. Zwino vha balongwa na contact dzanga nda eḓela thi ndi vha humbulisa nda ni vhudza ndi ḓo nda mu vhona nga matsheloni ndi tshi tou vuwa nga 6:30, before 6:30 nda mu founela ndi nyago pfa uri Pete ngo no mbudza ni na flu no eḓela hani. It was just unfortunate o vhona eḓela motsharani hetsho tshifhinga ndi tshi khou mu founela founu a yo ngo fhinduliwa. Ndi hezwiha ndi kha ḓi ri ndi izwo ha dzhena founu yo no khou bva kha Eddie Singo ane a vha hoyu mukomana wanga a ri wo zwi pfa naa ndi zwa mini a ri zwa Pete ho itea mini a tshi tou phula miṱodzi a yo ngo kombetshedzea kana u kombetshedziwa u bva maṱoni anga ndo lilesa hezwo uri munna lili a si zwone. I cried ndi kha ḓi ri ndi zwezwo ha vhuya dzhena founu ya vho Tshigomana Makana vho Tshigomana na vhone vha ri hei ndo rumiwa nga mukegulu wa vho ndi u founele mufumakadzi wa vho Tshigomana wa vho Pete ndi makhadzi kha mufumakadzi wa vho Tshigomana vha ri mafhungo ndi haya a thongo tshaya hune nda ya hone ndo mbo ḓi namba nda ṱamba nda ḓa Muleḓane. Kha ndi gume henefho project iṅwe na iṅwe tshiṅwe na tshiṅwe tshe a vha tshi tshi ita o vha a tshi founa nda ḓivha na nṋe nda ndi tshi ralo a tshi bvo renga goloi yawe ya Mercedes Benz yo ri i sathu nameliwa na nga mufumakadzi wawe a founa a ri ḓani tshitandani a ri ni sina piṱirolo ndi ḓo ni shelela iḓani ni ḓe ni namele goloi nga ngoho ya swika tshitandani nda i namela nṋe heiḽa goloi u swika zwino thi athu namela iṅwe goloi ya Mercedes Benz ndo namela yeneiḽa ya Pati. Vha khou mpfa thi ri kha ndi pfufhifhadze ngori u kha ḓo amba vhanzhi vho singo a vha ḓe vha swaredzele zwe nda sia. Ndi masiari vhathu vhoṱhe, matsheloni vhathu vhoṱhe. Khotsimunene o no amba zwinzhi kana zwoṱhe. Nṋe ndi nga to amba ḓivhadza vhathu uri sa izwi vho zwi pfha uri havha ndi vhathu vha Diepkloof. Musi ri tshi khou aluwa Pete ra vha ri siho kule na kule nṋe nda tshi dzula Tshiawelo havha vha tshi dzula Diepkloof. Mara zwa itea uri ndi sa muḓivhe Pete all this time musi vha kha ḓivha primary ra ṱangana high school. Ndo vha khonani ya Pete nga nḓila ine ya konḓa nyana ngori Pete kha gurupu ya sekele ya dzi friend dza vho Dan a vha ene muthu ene a assess uri uyu muthu wa qualify u vha tshomi na. Qualifications dza hone dza vha dzi sa tu dina mara vhathu vhanzhi vha vha sa dzi swikeleli kha age yashu. Ya vha yo uri ni fanela u vha no thanya ni tshi ḓivha tshikoloni ni tshi ṱamba. Qualification khulwane ya uri na ni fanela u vha ni tshi ṱamba ni tshi ambara zwavhuḓi. Zwino musi u tshi khou amba u ambara zwavhuḓi u tshi khou amba nga vhathu vha Diepkloof vho no pfha uri vho vha tshi shuma nga u dzhenisa kha masogisi iwe u tshi khou ya tshikoloni na vhurukhu vhuthihi na tshienda tshithihi na hembe mbili zwa zwi konḓa nyana. But because ndo vha ndi clean zwezwo zwiambaro zwiṱukuṱuku zwe nda vha ndi nazwo zwa zwi tshi dzula zwi clean zwo ainiwa. Havha vhanna ndi nṋe vhe nda vha ndi tshi vha phusha uri vha ṱambe vha clean vha zwiambaro zwavho zwi ainiwe. So yo vha yone qualification khulwane yanga ngauri ndo vha ndi sa tou vha na zwiambaro zwinzhi mara zwo ri tshifhinga tshi tshiya havha vha vho vha vhatevheli ngauri nṋe ndo mbo ḓi vha muthu ene a vho ambara u fhira vhone. Naho ndo vha ndi sa dzhii counterani ya vhathu nda ndi tshi tou shuma dzi temporary ndo vha ndi sa dahi ndi sa nwi zwino tshelede yanga yoṱhe ya tshi fokhasa kha zwiambaro. So nda vho vha bitha vha vha vhone vhathu vhane vha tevhela nṋe. Ndi nga amba uri ndo guda zwinzhi kha Pete sa khonani. Ndo guda zwinzhi kha Phethe sa murathu wanga. Kha sekele ya dzi friends dzashu ha vho nṋe muhulwane u fhira vhoṱhe. Ho vha hu nṋe, hu Phethe, hu Danny, hu Josephus Mali, hu Sunboy Ramaligela na Tulula as a last born. So ndi zwezwo zwine nṋe nda nga amba, vhathu vha songo vhona unga ndi khou nyadza musi ndo ima hafha phanḓa havho ndo ambara muṅadzi wa Phethe. Ndi khou edzisa zwe khonani yashu murathu wanga a vha tshi ita zwone. Zwa zwi tshi tou itiwa ngo rali, vha zwi ḓivha vhathu vhanzhi miṅadzi vha i ambara so, mara wa Tapet wa tshi ambariwa so. Oh, zwiṅwe ndi zwa uri vho mu pfa zwa uri a vha tshi mu vhidza uri mini, a vha tshi vha vhidza uri Pati. Ndi zwa vhana vhaṱuku thiri, musi vha tshi khou aluwa vha vhidzana uri Pati, Deni. Zwino one vha muhulwane nṋe ra tshi vho mu vhidza uri Tapet. Tapet zwi amba uri mukomana muhulwane, ngori ndo zwi dzhia kha havha vhe vha vha vharathu vhawe. Hey Tapet, how's it, mini mini, zwithu zwo no nga zwenezwo. So u shavha u fhedzela vhathu tshifhinga ndi khou ri kha muṱa wa Phet na vhana vhawe. Phet o vha muthu ono ḓi funa, funa vhathu. Phet o vha muthu wa vhathu, ni nga sedza nga dzi thabelo dze dza vha dzi hone vhukati ha vhege. Dzo vha dzi tshi nga ndi heyi memorial ya dziṅwe dzi funeral dzine ra dzi ḓivha. Zwino ni khou tea u doba tshitanda tshe Tapet a tshi sia kana a tshi wisa. Ni fune vhathu, ni ṱhogomele lushaka, ngauri hezwo ndi a zwi ḓivha zwa uri o vha a tshi wara nga vhathu vha hawe na vhathu vha vha ha mufumakadzi wawe. Kha mufumakadzi wa Phethe ndi nga amba uri ri a ḓihudza nga vhone nahone ri a vha funa ngauri vho funa khonani yashu. Ro vha ri tshi mu vhona Phethe a vha tshi sumbedza uri u bva muḓini une a ṱhogomeliwa zwavhuḓi. Na musi u tshi ṱangana nae ḓoroboni a si vha na ḓuvha ḽine wa nga sedza wa wana ungari o tou sokou doba tshe ambara. Zwa zwi tshi vhona zwo prepariwa, zwo bva o thoma a vhudziwa zwo ri zwi a vha fanela kana a zwi vha faneli. U amba hezwo ndi tou zwi ḓivha ngauri ndi a ḓivha mufumakadzi wa Phethe. Mufumakadzi wa Phethe ndi khaladzi yanga. So ndi a zwi ḓivha zwa uri u a funa zwithu zwavhuḓi and u a funa na vhathu vha re tsini nae vha tshi vha vhavhuḓi. So nga hayo maipfi ndi khou ri ri khou livhuwa kha vha fare, riṋe ri hone sa dzikhonani sa vhakomana vha Phethe. Hu na hune vha pfa uri vha nyaga u thusiwa nga dzikhonani na vharathu, vha songo ri hangwa, ri hone. Ri ḓo vha thusa nga zwoṱhe zwine ra nga kona, ngori Phethe vho mu pfa zwa uri o sapota Danny, o mu dzhenisa tshikolo. Nṋe o approve uri ndi dzhene kha sekele yavho ya dzikhonani, ra dovha ra vha vhathu vhane vha ra tshila roṱhe zwavhuḓi nga hangeno, ngauri havha vharathu vhanga na dziṅwe dzikhonani vha vha tshi dzula kule, nṋe ndi dzula nae fhano Ṱhohoyanḓou. So nga hayo maipfi ndi khou pfa ndi khou livhuwa, ra dovha ra livhuwa na kereke ye vha tshi dzhena yone na ene mufumakadzi wawe a dzhena ngayo khayo, na venue heinoni ndi khou vhona yo tou tea Phethe. Ri khou livhuwa vhurangaphanḓa ha kereke ho konaho u tenda uri mushumo wa Phethe wa vhuḓi vhuḓi u farelwe hafha. Ndo livhuwa. Vhashu, Mudzimu ndi muhulwane. Mudzimu wa ita maḓembe. Nda sa zwi ḓivhi zwa uri ndo ndi khou shuma na dzitsotsi. Hoyu na mufu ene vha tshi mu vhidza uri Pati, vha tshi nga hangei. Nṋe ro ri tshi mu vhidza uri Brapeto, Brapet, ntate Ralipaniki. Ya. Ra ḓi uri Pat the Jazz Man, zwi tshiya nga mbekanyamushumo ya vha tshi ita. Zwino nṋe ndi khwine ndo wana uri mukumba hafha wo no sukiwa, wo no leḓa. Phethe o vha o no shanduka tshoṱhe kha zwe a vha a tshi tshilisa zwone na mungana wawe. Vha vha tshi tswa kana na tshi to dzhia ni songo fhiwa. Na tshi tswa. Oh, nda khou ri kha musi khou to dzhia ni songo fhiwa. Nṋe ndo wana Phethe e muthu wa vhulenda, muthu wa u ḓifuna, muthu wa u tshilea nae, muthu wa u sea na vhathu. Phethe o vha na lufuno musi nṋe ri tshi kha ḓi ri tshi shuma naye ro wana uri hei hoyo munna ya wa tshilea naye. Zwino vha ḓivha uri mushumoni ndi mushumoni, khuḓano dzi a vha hone, madakalo a vha hone. Phethe a tou vha na huṅwe hune nanga no kuḓana ho ngo itisa zwithu zwone. Vha tshi bva nga matsheloni ḽo ḓuvha ḓo wana o ṱavhanya badi u ḓa, u ḓo ṱavhanya badi u ḓa nge u khou ri hei khotsimulu hezwiḽa zwa mulovha a zwo ngo tou tshimbila zwavhuḓi, ho vhuya vha na zwiṅwe zwa si tou tshimbila zwavhuḓi. Phethe ya zwi amba huṅwe sa ene a songo khakhaho. Hei avho vhathu vha mpfounela vha ri mara zwino hei nda wana uri nṋe be ndi nga si ambe mafhungo a mushumoni na muthu wa nnḓani, a zwi vha zwo no khakhea. Ḓuvha ḽi tevhelaho Phethe a tshi tou ḓa uri ndo vha lindela ndi mulandu uri hei hezwiḽa zwithu zwa mulovha a zwi ngo tou tshimbilisa zwone mara ndi khou humbela pfarelo. Nda ri hai ni vhidza havhaḽa vhe na vha si vha vhudze ngoho vha ḓe hafha ri ambe vha hone. A ri hei hei ni songo vhe na ralo ndi zwi ḓo tshinyala tshoṱhe. A ḓi nṱalutshedza uri zwi ḓo tshinyala nga mini na nṋe ndo mu pfesesa. Vha khou vhona ra ḓi tshila ri tshi ya phanḓa. O vha muthu ane a ita mbekanyamushumo ya jazz, mbekanyamushumo ya dokotela uri mini, mbekanyamushumo ya vhomaine. Dziṅwe dzo vha dzi mbekanyamushumo dze musi a tshi ḓiswa hangeno musi ro no vhuyelela Polokwane vha ri hai ini ya no thusa ngei hu nga zwi khou lemela. Ndi hezwi a tshi ḓa Phethe ra thoma u shuma roṱhe. Vha ḓivha Phethe wa ṋea, Phethe u a pfela, ndi amba uri u pfela muthu vhuṱungu. Mushumo une ra shuma ri khethekanya tharu hafhaḽani, khethekanyo ya maḓi, khethekanyo ya public works e ra vha ri na vha dzi cleaner dza dzi tshi bva kha public works na riṋe vho sa radio. Ha tou bvelela zwiṅwe zwithu kha muṅwe washu, Phethe u ḓo vha khou ṱanganya vhathu, hei hei ri tou itisa hani na, a ri ḓo vhona iṅwe pulani hafha, ri pfukani hafha na. Vha ḓo wana a khou dzudzanya uri ni songo sedza uri hoyu u bva kha muhasho ufhio kana kha khethekanyo ifhio, ri shuma roṱhe, kha ri ite zwiṅwe zwithu. Phethe kha hezwo aiwa Phethe vha tshi tshila na vhathu kana hu na zwifhio ngafhi, nga maanḓa maanḓa hayani awe ndo vha ndi tshi zwi vhona na dzimpfu, o vha tshi tshimbila dzimpfu ḽa muṱhannga hafha nga ngomu hayani, ndo ya tou vha na zwiṅwe nyana. Phethe u khou ya nga hanengei. Ho muṱhannga o vha na iṱo ḽa zwiambaro, thi ḓivhi kana zwi gudiswa hanengei vha kha ḓi tswa, thi ḓivhi. O vha na iṱo ḽa zwiambaro, o vha a tshi nanguludza malabi awe zwavhuḓi. Ndo vhuya nda ndi khou davhidzana na maṅwe makhotsi munene mavhili hafha, ndi ri zwino zwiambaro ini ni nga no lapfa unga houḽa mali, zwi amba uri ini zwi ḓo ni dzula zwavhuḓi. A ri hai hai no, vha nyaga uri ndi mutevhele, nda mutevhela nge ri ḓo lwa badi. U ḓo ri ini na vha fhano zwino mmane vha ḓo ruma nnyi ngei. A ri zwino hai hai nṋe thi khou swika ngei. Hoyo muṅwe uri hei vhone nṋe thi nga ḓo kona u ḓi maintain ya phanḓa, ndi ḓo diela hezwo zwiambaro zwo zwa mpfanela, mara zwiṅwe ndi ḓo zwi wana ngafhi. Vha ri ndo ralo ndi si mukololo, tshivhindi nda tshi ḓodza tshone ndi ḓo fheledza ndi khou tswa. Zwino hezwo ndi zwiṅwe zwine zwa sumbedza uri Phethe o vha e nnyi, Phethe o vha e muthu ḓe. A ri ḓo ya nga ngei khishini, vha ḓivha ho muṱhannga o vha na lufuno, o vha na lufuno. Nahone khamusi ri sathu ya khishini, musi Phethe o ṱutshelwa nga mufumakadzi e na vhana, houḽa muṱhannga o dzula sa mme na khotsi kha vhana vhawe, a londota vhana vhawe. Zwa vha zwithu zwavhuḓi nga maanḓa, zwo vha zwithu zwavhuḓi nga maanḓa zwine zwa takadza kha Phethe. Arali tshi ya ngei khishini, khishini ndi khou amba ngei a vho Vera, vha ri vho Veronica, vhaṅwe vha ri vho Vera, vha ri vho, nṋe ndi ri vho Veronica. Houḽa muṱhannga o wana luṅwe lufuno na mufumakadzi wawe nga maanḓa. Ndi uri vho vha tshi nga dzikhonani na ya ngei muḓini vha tshi amba vhoṱhe ni ḓo zwi pfa zwori ya hafha huna vhuthihi, hu na u funana. Ndi humbula tshiṅwe tshifhinga ri mushumoni hangei, Phethe ya renga moḓoro. Phethe a tshi renga moḓoro u khou ri a rengele, ndi lufuno thi ri ku sumbedza lufuno. Zwino havha vho bika havha A si muthu wa mavhonywa, ndi muthu o dzikaho, a si muthu o sokou gidimela gidimela zwithu ni. Phethe o vha na iṅwe veni ya blue so. Hei, i tshi dzula yo kunakiswa nga maanḓa. Phethe vhudele yawe ho siho kha ene muṋe fhedzi, zwoṱhe zwine ya fara zwo vha zwi na vhudele nga ngomu. Zwino heyo baki yo vha tshi dzula i tshi khou phalima. Ndi heyo ye mufumakadzi wa Phethe vha i ḓowela nga maanḓa, vha i reila lwe musi hezwi hu tshi vho ḓa iṅwe. Zwino u a ḓa nge mushumoni uri hei, he bro, ndi ri hei, ndo renga moḓoro hafha mani ndi khou ri ndi rengele mia vhana. Ndi ri a zwino, a ri a vha khou ṱoḓa uri u reile yeneiḽa. Ndi ri thi ndi yaṋu, a ri ee. Nda ri ni livhuwani zwenezwo, heyi ni ḓo ḓi tou tshimbila ni tshi ya ngei na ngei navho, ni songo tou ri tshanḓani tshavho tshoṱhe keyo vha ḓo tshimbila ngayo, ngori vhone vho no ḓowela iḽa iṅwe. Zwino vhashu, Patrick o vha muthu onoyo, muthu wa lufuno, muthu wa u ḓiṱanganya na vhathu, muthu wa u pfela, muthu ane khae zwe zwa ntakadzesa ndi lufuno lwe a vha e nalo na mufumakadzi wawe. Zwino vha Ṋephawe, hu na khaedu hafha, hu na khaedu hafha. Kanzhi ro kuvhangana ro rali ri tshi to fhedza matshilele u mu fhelekedza, wasa muṅwe khou bva ngafho, muṅwe ya nga ngei, muṅwe ngei, a ri tsha kanda. Havhaḽa muthu vha kha ḓi ṱoḓa vhathu tsini uri vha ṱanganedze uri Brapeto, Brapet, Pati, Pat the Jazzman ha tsheho tsini. Pat ndi muthu wa amba amba nga maanḓa. Zwino u vha hone havho tsini na havha mufumakadzi ndi vhona zwi ḓo shela mulenzhe zwihulwane kha uri havha mufumakadzi vha ṱanganedze, vha ṱanganedze uri o ngo tou dzhiwa nga muthu, o lwala ro mu vhona Pat. Zwa ḓi hulela zwi tshi nṱha na fhasi, zwi tshi nṱha na fhasi. Ḓuvha ḽe zwa ḓa zwo ḓa zwi tshi nga kani ya ndi miswaswo. Vha khou ri muthu o no lwala zwithu zwinzhi zwine a dzula vhuongeloni, a vhuya ya dzi operation, a vhuya a vuwe na mukhushwane, ni ḓi sokou ri hai mukhushwane u ḓo fhira, mathina houḽa mukhushwane u ḓo dzhia vhutshilo ha muthu. Zwino vhashu riṋe ro imela dzikhonani kha u ita uri vhone vha ḓivhe uri Phethe ndi nnyi, Phethe o vha e muthu-ḓe. Nṋe ri khou ri ngavhe muya wawe u tshi eḓela nga mulalo, na hafha muṱani ha sala ho dzika hu na mulalo. Ri khou livhuwa. Vha mpfarele vho Dr TS Muligwe, ri bva na vho Diepkloof, hu na zwinzhi zwe ra zwi guda khavho, ri kha ḓivha na kha kereke ya Nzumbululo. I vhone vho no rwa tshigubu tshavho riṋe na vhaṱhannga vha Lepharama. Ro guda doctor, ro dzhia zwinzhi kha vhone. Thank you, ra shanduka. Ndi khou livhuwa nga maanḓa uri kha vho Ramawa hu khou ḓi tovha na muhashi musi hafha fhethu hu khou ḓi tovha na muhashi tshoṱhe. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Vha tshi zwi amba vha ri you will know a man or a woman by the friends that he keeps. U a kona u zwi pfa arali vha sa vha ḓivhi vho Pat Nephawe. Ndi khou tenda zwori musi vha tshi khou pfa dzikhonani ndi vhene vhaḽa, vho Pat Nephawe ndi vhane vhaḽa. Heḽi ḽa papi ndo vha ndi sa ḽi ḓivhi, madzina o vha manzhi, ndo pfa tshi khou amba nga papi vho nqa, nda dovha hafhu nda pfa u tshi pfi kasini vha tshi ḓivhea sa vho hukha, ndo vha ndi sa zwi ḓivhi, fhedzi madzina o vha manzhi vhukuma. Ane ra ḓo ḓivhesa ndi anea, ndi khou tenda ane a kwama mafhungo a jazz. Ri khou livhuwa nga maanḓa kha dzi khonani. Hu na goloi mbili dzo pakaho hafha phanḓa kha foyer. Yo thoma ndi tevhelaho, ndi khou tenda ndi CHV 79L, ha vha na BTS 858L. Ro vha ri khou humbela zwa uri vha pfuluse goloi hedzo, nahone hu songo vha na muthu ane a ḓo dovha hafhu a paka fhaḽa kha foyer, dzi khou thivha nḓila. Ri khou humbela zwa uri vhaṋe vha goloi hedzi vha dzi bvise. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Zwino hai, ri nga amba nga ha jazz, ri sa ambe nga Brapeto. Zwi a konadzea? A zwi konadzei. Hezwi ndi hafha na nṋe vha tshi mpfa ndi kha jazz. Zwi bva ningei musi u muṱuku u tshi khou aluwa, u tshi vhuya nga Swondaha u tshi pfa jazz i tshi khou pfala. Lufuno lwa hone lwo thoma hanefha. Zwino ngauri ri nga si elelwe vhutshilo havho Pat Nephawe hu sina jazz. A zwi nga ḓo ita na khathihi. Zwo ralo ndi khou tama u humbela the Jazz Live Band vha ḓe ngeno vha ri pfise mani zwine zwa kanzwa nḓevhe. Vha ḓivha muzika wa jazz ndi muṅwe muzika une a u sini na ḓuvha na ḽithihi, ende vha zwi vhona vhane vha funa nga maanḓa muzika wa jazz vha to vhona na kuambarele. Ndi khou tenda zwo vhona na dzikhonani kuambarele kwa hone, u nga si vhe tsini na vho Pet kana vho Brapeto vha ḓiwana vho sokou ambara vho sokou ṱapanyedza, a zwi konadzei. Zwino ri khou ḓo mvumvuswa nga muzika wa live jazz. Futhi ndi tshi khou i vhidza, ndi funa u tou i vhidza nga nḓila yo teaho. Vha ḓo nthusa thiri a ri jazz, jazz, jazz. Ndi khou livhuwa nga maanḓa. Ndi khou tenda vha vha tshi dzula navho hune ha vha na dzi jazz clubs, vha tongo vha khou vha vhona ngauri kha muzika vhathu vhashu a ri tshakateli, a u bviwi na biko, hu tou tshiniwa nga nḓila ya hone. Luimbo lwa vhuḓi nga maanḓa. Dziṅwe dza nyimbo dze vha vha tshi dzi funa nga maanḓa ndi khou tenda nyimbo dzi nonga Justice Groove, ndi dziṅwe dza nyimbo dze vha tshi dzi funa nga maanḓa bva kha vho Stanley Clark. Hone vhathu vha no ḓivha luimbo no pfi Play Me, ndi khou tenda zwori vha ḓo zwi humbula u bva kha ndi nga ri Gene Ammons. Ndi dziṅwe dza nyimbo dze dza vha dze dza ri sia ri tshi ḓivha uri lu tshilila tshine tsha thoma u ḓa muhumbuloni washu ndi vho Brapeto. Ri khou livhuwa nga maanḓa Jazz Live Band. Zwa zwino ndi khou tama u vhidza vhaṅwe muhulwane vhane tshiṅwe tshifhinga vha tshi ḓi amba, nṋe ri tshi vha vhidza ri ri vho Nef, vhaṅwe vha ri Janti Bai, vhone vhaṋe vha zwo vha tshi ḓivhidza vha ri ndi pfi Mpho. Ṋamusi kana ndi a tendelwa Mpho? Kha ḓe ngeno. Ndi ḓo senga phanḓa. Vha khou ḓa ngeno phanḓa vho imelela vhashumisani. Vha ḓo nnyitani? A huna, ri khou livha vhone fhaḽa. Ndi masiari. Ndi masiari. Ndo vha ndo tshuwa nga maanḓa musi vho Singo vha tshi ri hangei Diepkloof vho vha tshi ita vha tshi tshimbila na vho dokotela Muligwe, nda ri a kana ne vho Muligwe iṅwe tshelede yo posiwa malasha nṱha na. Zwino vho dokotela vha ri hai, hezwi vha ita zwo tevhela heyo, nṋe ndo vha ndi tshi ya thabeloni kerekeni. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Ndo ima hafha, ndo imela vhashumisani vha hangei SABC, ndo imela vhashumisani vha bvaho muṱani wa Phalaphala FM na vha bvaho nga ngeno kha radio Thohoyandou. Ṱhamusi ndi humbele ngena murahu uri vhathu vha kone u pfesesa zwo ri na zwi ṱangana gai Phalaphala FM na vho Pat vho Nephawe. Hu tshi khou tamba luimbo holu ndi humbula ri khou tshimbila, thi ri nṋe zwithu zwavhuḓi ra zwi funa. Ri khou tshimbila nga tshikepe na Pat tshi no pfi the Navigator of the Seas. Hu tshi khou tamba jazz, ri tshi khou bva Italy, ri tshi khou ya Thailand nga tshikepe. Ri hangei nṱha, hu tshi khou tamba jazz. Hu tshiniwa marukhu o fariwa hafha kha magona. Eish, musi zwithu zwi thoma u itea, zwo thoma nga 1987. Nga 1987, musi democracy ya Afrika Tshipembe i tshi khou thoma u ṱoka midzi, riṋe ro vha ri nga hangei kha SABC, vha radio Thohoyandou vho vha vha nga ngeno. Zwa sia uri vha bvaho nga ngeno kha radio Thohoyandou vha tea u vha tshipiḓa tsha SABC. Nga kuambele kwashu ri ri vha radio Thohoyandou vho ya kha Phalaphala. Hai, a vho ngo ya kha Phalaphala, vho ya kha SABC. Ngani Mpho ni khou amba ngo ralo? Ho vha na mihasho yo fhambanaho, ho vha na vhahashi vhe vha bva hafha vha si ḓe kha Phalaphala, fana na vho Tshikororo, vho Muhali, vho Mabuse, vho Bobodi, vho Mafenya, vho Makhadzimpilo, vho bva kha radio Thohoyandou vha ya kha news office ya SABC. Ha vha na vho bvaho kha sia ḽa technology, vho no bva ngeno hayani vha radio Thohoyandou, vho Sipho Mashau, vho Ṱavhanyedza, vho Madanda, ndi vhanzhi. Vhone vha ya kha sia ḽa technology, vho Dan Nkhumeleni, ndi vhanzhi vhe vha ya kha sia ḽa technology. Ha vha na vhe vha ya kha dzi logistics, vho Ṋetshiṱangani, vho Mpfumba, vho ya nga ngeno kha logistics, vho Ṋetshiṱangani na vhone. Ha vha na vhe vha ṱuwa vha ya kha marketing, vha tshi khou bva kha radio Thohoyandou, vho Rabuanzo, vho Stranger Ravel. Ha vha na havha vhe ḓo ngeno kha Phalaphala FM. Vhe vha ḓa vha ri joina nga tshifhinga hetsho nga 1997, ro vha na vho Lloyd Nedoe, Joseph Ncube, Ṱuwani Gumani, vho Ramawa, khathihi na vho Pat Nephawe. Ndi nga ḓi vha ndo sia vhavhili vhararu, khathihi na vho Pat Nephawe. Vha tshi ḓa hangei vho Nephawe, mashudu mavhuya ndi a uri vho Nephawe vho ḓa hangei sa muthu ane na nṋe ro ḓi aluwa ri tshi vha thetshelesa, a vho ngo vha muthu muswa radioni. Vho ḓa vha na tshenzhemo khulwane nga maanḓa yo shuma radioni ngauri vho thoma nga 79. Fhedzi vha ḓa ngei zwa tou ri nzhala zwavhuḓi. Zwo ri nzhala zwavhuḓi hani? Ro vha ri na mbekanyamushumo dzo fhambanaho dzine dza ṱoḓa vhabveledzi kana vhane vha ḓo dzi tshimbidza nga nḓila yo teaho. Mbekanyamushumo dzine dza ṱoḓa muthu muhulwane. Ndi tou humbula mbekanyamushumo dze dza vha dzi lemela vhukuma, ndi heiḽa mbekanyamushumo yo pfi Vho Maine. Hei, heiḽa mbekanyamushumo i a konḓa ngori i ṱoḓa muthu muhulwane ano kona u amba na vhathu vhahulwane, ane zwithu zwa Tshivenḓa a zwi pfesesa. Na musi vhathetshelesi vha tshi founa vha tshi ri ndi nga amba na Vho Nephawe na, wa ri ha kha vha ambe na nṋe ṱhamusi ndi nga vha thusa, vha ri ndi nnyi, nda ndi nṋe Mpho, vha ri ha vheyani luṱingo fhasi Mpho, ndi nga zwa mabundu ni ḓo zwi ḓivhela gai? Wa zwi pfa zwo uri ndi mbekanyamushumo dza vhathu vhahulwane hedzi. Zwino Vho Nephawe vho ri itela mbekanyamushumo hedzo nahone nga vhuronwane, zwi zwavhuḓi nga maanḓa. Mbekanyamushumo dza u thusa u bveledza vhafunzi, musi vho dokotela vha tshi khou dzudzanya mbekanyamushumo dza ngeno Thohoyandou, Vho vha vha tshi swikela zwanḓani zwa Vho Ṋephawe. Musi vhafunzi vhoṱhe vhane vha rekhoda phurogireme dza ngeno Ṱhohoyanḓou vha tshi khou rekhoda, vho vha vha tshi tshimbidzelwa mushumo wonoyo nga Vho Pat Ṋephawe. Zwo ḓa hani uri Vho Ṋephawe vha vhuye ngeno Venḓa kana vha vhuye ngeno hayani hu na uri hu na ofisi khulwane dzavhuḓi dzine dza vha Polokwane, hune hanga ndi tshikhuwani nyana? Vho Ṋephawe vho tou humbela kha vhurangaphanḓa ha tshiṱitshi vha ri, Ndo vha ndi khou humbela zwa uri ndi shumele hayani, khufha zwifhaṱo zwi hone. Ndo vha ndi khou ri hezwi zwo ri vho ni ḓo mbadela tshelede ya u transfera kha ri zwi litshe, ndi khou tou ḓiṋekedzela nga nṋe muṋe ndi yo thusa vhathelisi vhane vha vha hayani. Zwi konḓa nga maanḓa uri muhashi a tende u bva kha vhupo vhuṅwe a tshi ya kha vhuṅwe hu songo vha na mbadelo. Vha ḓo ḓi amba zwa uri habe na tshelede ndo fanela u badelwa transfer na zwoṱhe. Vho Ṋepho vha ri kha ri menyana imani ndo shumela hayani u itela mini? U itela vhathelisi vhane vha vha hangeno, vhane vha ḓisa dzimpfu, vhane vha ḓisa dzinḓivhadzo, vhane vha ṱoḓa u vhona zwifhaṱo, vha na tshikolo vha tea uri vha ḓe vha vhone zwifhaṱo zwa Phalaphala FM. Ndi vhe ndi yone na ngoho Vho Ṋephawe vha ḓa vha rimela hangeno kha ofisi dza Ṱhohoyanḓou vha tshi khou shuma sa muhashi, vha dovha futhi vha shuma sa muimeleli wa tshiofisi wa Phalaphala FM na SABC nga u angaredza. Musi hu tshi khou fhaṱululwa zwifhaṱo hezwi, Vho Ṋephawe ndi vhone vhe vha ima ima nga maanḓa u vhona zwa tshifhaṱo hetshi tshi khou fhaṱiwa nga vhofhaṱi vhomakone u itela uri nangoho musi ri tshi vho ri ri khou hasha mbekanyamushumo nnzhi ya ngeno Ṱhohoyanḓou ri kone u tshimbidza zwithu zwashu zwavhuḓi. Zwino muthu nga sa Vho Ṋephawe ri nga si mu hangwe, ri nga si mu hangwe na luthihi ngauri kha tshiṱitshi vho ḓiitela nga maanḓa dzina. U bva tshe mukomana washu vha ri sia, vhunzhi ha vhathetshelesi vhane vha funa vha funa vha khou ṱoḓa u pfha zwa uri ndi zwone naa. Ndi zwone hu vhuya u founela vhathu vhahulwane vhane musi vha tshi thetshelesa Vho Ṋephawe nga maanḓa kha mbekanyamushumo yeneyo ya vhomaine u a zwi pfha zwa uri nangoho vho ṱutsheliwa nga ḽizhakanḓila ḽe ḽa vha ḽi tshi ita zwine vha funa zwone. Mashudu mavhi mukegulu Vho Masindi a Vho Vho Mulovhedzi ndi a zwi ḓivha zwa uri ndi vhone vhe vha takuwa na Vho Ṋephawe u tou bva fhasi. Mukegulu Vho Masindi nga mukhwa wa hone muhashi u sokou amba ha shuma muṅwe muthu nga ngeno murahu uri a vhe ene ane a vula mitshini, ane a dzhenisa muzika, ane a ita tshiṅwe na tshiṅwe. Muhashi zwawe ndi u sokou amba o dzula fhethu huthihi. Vho Ṋephawe vha ri kha riṋe, ndo vha ndi khou humbela zwa uri Vho Masindi ngauri ndi muthu muhulwane, hezwi zwa thekhinoḽodzhi zwa mitshini vha nga si zwi kone, na musi ra tou sipho kha vha gudise vha nga si zwi kone. Imani nṋe ndi ḓo vha thusa sa mubveledzi wavho ni sa mbadeli. Zwi konḓa nga maanḓa hune na wana muthu a ita nga u ralo ngauri heiḽa mbekanyamushumo ya vhurereli ndi mbekanyamushumo dza vhusiku, ndi mbekanyamushumo dzine i thoma nga 7, i thoma nga 8 ya guma nga 9 ya vhusiku. Zwino kha vha ḓo pfha musi muthu a tshi tou ri imani nṋe ndi ḓo ya nda ita mbekanyamushumo ndi sa mbadeli a tshi khou amba mafhungo o tshimbila vhusiku. Zwino ri khou vha ri nga si vha hangwe na luthihi Vho Ṋephawe ngori vho ri itela zwithu zwavhuḓi. Vho vha tsumbo yavhuḓi hangei tshiṱitshini kha vhahashi nga maanḓa kha vhaswa vhane mushumo wa radio ri a u ḓivha wa lemela, ndi mushumo une arali ni songo dzudzanyea zwavhuḓi mushumo wa tshinyala. Vho Ṋephawe vho sumbedza vha vha murangaphanḓa wavhuḓi a sumbedza uri hoyu mushumo arali na u fara zwavhuḓi ni ḓo ya kule. Zwino ri nga si litshe uri ri vhe hone hafha. Ndi khou livhuwa nga maanḓa vhashumisani vha Phalaphala FM vha hone hafha, vha Voka Thobela vha hone, vha Munghana Lonene vha hone. Zwi amba zwo Vho Ṋephawe na ngoho vho ita zwithu zwine vhathu vha zwi funa nahone vhathu vho zwi vhona zwo ri na muthu u tshilani na vhathu. Ri khou livhuwa nga maanḓa, ri nga si vha hangwe Vho Ṋephawe. Mbekanyamushumo ya jazz hangei ri tshi amba na musi vhathu vha library hu tshi khou ambiwa mbekanyamushumo ya jazz kana muzika wa jazz, dzina ḽa Vho Ṋephawe ḽi a dzhena ngauri ndi vhone vhe vha ita uri tshiṱitshi tshi renge na muzika munzhi wa jazz. Ngazwo ṋamusi hafhaḽa kha Phalaphala kana ngei SABC vha ḓo wana hu lia tshi kha vha ndi na Stanley Clark a tshi khou ri the groove, Justice Groove. Ndi nyimbo dze Vho Ṋephawe vha tou ṱuṱuwedza vhathu vhathu vhashu. Jazz ndi zwone i khou funiwa fhedzi a i na muzika. Ngauralo ndi khou livhuwa nga maanḓa muṱa wa Ṋephawe, ri khou livhuwa vho ri tendela riṋe sa tshiṱitshi, ri khou livhuwa vho ri tendela uri ri ḓe ri vhe tshipiḓa tshihulwane nga maanḓa kha mushumo hoyu. Vho zwi pfa zwo ri u tou bva tshe mafhungo aya a ri zhaka nga u rali tshiṱitshi tsho vha tshipiḓa tsha muṱa wa Ṋephawe. Ri khou livhuwa nga maanḓa vha Ṋephawe vho tenda ri tshi dzhenelela kha zwithu zwi fanaho na izwo ngori zwithu zwa mushumo yo raliho zwi ṱoḓa u dzudzanyea zwavhuḓi nahone zwi ṱoḓa uri vhathu vha zwi tshimbidzaho vha zwi tshimbidze vhe na vhuḓifhinduleli. Ngauralo mutshimbidza mushumo uri ri khou livhuwa nga maanḓa, ri khou livhuwa a vhe masiari avhuḓi. Ndaa. Yehova nga a rendiwe ngavhuḓi vhao Yehova Yehova nga a arendiwe. imba one more time. Sitendo ririzite ndugu ziimbiwe ngosha zona. Hallelujah. Dzithen Yehova nga ri ndi we nga vha mu ḓivhaho, a sa mu ḓivhi u ḓo mu renda a khou mu rendela zwifhio? Zwino vhoṱhe vha mu ḓivhaho nga vha mu rende. Dzithendo nga dzi imbiwe ngosha dzo nakaho, ri tshi dzi livhisa kha muṋei wa vhutshilo. Ri khou livhuwa nga maanḓa Palesa. Zwa zwino ndi ḓo humbela zwa uri Palesa a vha a tshi khou imbela fhasi luimbo holu, ri ḓo vha ri tshi khou ṱanganedza ipfi ḽa Mudzimu. Ri ḓo vha ri tshi khou takusa muḓinḓa wa Mudzimu, vhafunzi vho Dokotela TS Muligwe. A tshi khou tou imbela fhasi vha ḓo vha tshi khou takuwa vha tshi khou ḓo ri kanzwa no ri khuthadza nga ipfi ḽa Mudzimu. Yehova nga rendiwe ngamuthi iba zithendo zithe ndugu ziimbiwe rirego kwesuna akar ngai marudari zithendo zithe ndugu ziimbiwe rirego kwesuna. Ooh. Suna, ya, ya, ya. Hallelujah. U tshimbidza mushumo muṱa wa Phawe na mashaka na dzikhonani na vhashumisani nga masiari a ḓuvha heḽino ndi khou tama u livhuwa ndo humbeliwa zwa upfhi ndi ḓe ndi vhe na tshipiḓa kha tshumelo heino nga u vha swikisela ipfi ḽa Mudzimu. Kha ri ḓo ri amen roṱhe. Sa zwe vha pfa zwi tshi khou nyeṱuliwa hafhano, vho Ṋephawe na muṱa wa havho ro vha ri roṱhe ngei Diepkloof sa zwe vha pfa zwi khou ḓivhadziwa nga muṅwe a songo tendeliwa. Ra vho soko pfa a khou zwi ḓivhadza na zwino u na mulandu u pfi single. U na mulandu une a ḓo u lifha. Ri ḓo humbela musanda vho Tshifularo hanefho vha ḓo ri vhudza zwa uri muthu o fhingula habe zwino u lifhisa hani. Ri vhonane ri tshi ndi tshi fhedza hafha vha ntevhele ri vha haṱule zwavhuḓi hafho nnḓa. Vho inwi ndi khou vhona vhukati hashu hafha hu na vhathu vhane nangwe ndi sathu vha vho muporofita kana mubvumbi ndi khou zwi vhona uri a vha pfi Tshivenḓa. Ndi khou sokou vhona uri zwi nga vha zwi si zwavhuḓi khamusi hezwi zwiṅwe zwoṱhe zwe ra vha ri khou amba a zwi na ndavha vha songo zwi pfa, mara ndi sokou vhona uri ri tshi khou amba ipfi ḽa Mudzimu ndi khwine ri ḽi pfe roṱhe, a si zwone? Zwo ndi ḓo humbela uri muṅwe a ḓe a nthuse hafha ri shumise nyimbe mbili kha zwezwi zwa ipfi ḽa Mudzimu fhedzi, zwiṅwe ri ṱhavhele phanḓa nga Tshivenḓa uri zwi ṱavhanye ri fhedze, mara ndi Ndi khou pfa uri ri nga vha zwi si zwavhuḓi hu na vhathu vho ḓaho vha tshi bva kule nga u funa vho Pat vha vho ṱuwa vha songo pfa. So ndi khou humbela kha vhoinwi vha vhatendi afho muṅwe vhana nga ḓa ri thusa uri ri tshimbidze mafhungo ashu ri vhavhili na vhaeni vhashu vha ṱuwe vho pfa vho zwezwo zwine vha ḓo kona u zwi pfa. Kha ndi wane muthihi wa vhoinwi a ri gidi nga ngeno phanḓa. Hu tonga ndi vhene vha vha no khou ḓela ngeno. Ni a vha ḓivha avha muthu vha no khou ḓela ngeno vha ḓo ri thusa. Vha ṋekedzeni mic nga ri a livhuwa. Bless you. Ladies and gentlemen, Vhashu, we gathered here this morning, or this afternoon rather, because of the situation we all understand. Ro kuvhangana hafha nga nzulele ine roṱhe hafha ra i pfesesa. As humans, we are confronted with this situation called death. Sa vhathu ri a ita ri tshi livhana na nzulele heyi ine ya vhidzwa upfi lufu. Let me read from Psalm 49, Ndi vhala hafha kha Phisalema 49 from the New Living Translation Bible. Kha ṱhaluso ya New Living Translation. We're reading from verse 1, Psalm 49. It says, listen to this, I ri thetshelesani hezwi, all you. Vhoinwi vhathu noṱhe. Pay attention, everyone in the world. Thetshelesani noṱhe u mona na ḽifhasi ḽoṱhe. High and Ahu. Shall we pray? Baba washu ro kuvhangana hafhano na muṱa wa Phawe nga mulandu wa nyimele yeneyi no pfi lufu ine ya ri ḓela miṱani yashu roṱhe. Vhaṋe vhanga kha vha ambe na riṋe tshifhinga hetshinoni sa izwo vha khou zwi vhona ho no ḓi ṋewa vhaṅwe vha vhathu u amba zwiṅwe nga uyo ri siaho. Zwino ri khou ri baba na riṋe kha vha ambe vho na riṋe ri ṱuwe ro ambiwa na vho na riṋe nga vhone. Ri rabela dzinani ḽa Yesu uri fhungo ḽavho ḽine ḽa vha ḽone ḽi fhumudzaho, ḽi ṱalifhisaho, ḽi thusaho, ḽi fhefheraho ḽa ṱungula muthu, ḽa mu ita muthu muthu, ḽi swike dzimbiluni dzashu ri ṱuwe ro fara tshiṅwe tshithu ṋamusi kha memorial service heino nga Yesu Kristo Mutshidzi. Amen. Ladies and gentlemen, we read a scripture here this morning, this Vhashu afternoon, ro vhala ipfi ḽa Mudzimu talking about death. Ḽi tshi khou amba nga ha lufu. Obviously, death is a very uncomfortable subject to teach about. Zwi to pfala zwavhuḓi vhuḓi uri lufu a si zwithu zwo to ḓoweleaho uri u nga hazwo. And you, the audience, probably don't enjoy listening to this. Nahone vhathu vha thetshelesaho a vha to pfa vha zwi tshi to vha tshi to dzudzanyea zwavhuḓi musi vha khou thetshelesa zwi tshi ambiwa nga ha lufu. But the family asked me to come and share the word. Fhedzi a muṱa wo ri ndi ḓe ndi kovhelane ipfi na And as I vhoinwi. was going through scriptures, I felt in my spirit, like, let's talk about this. Zwezwi ndi tshi khou fhenḓa fhenḓa nda wana uri kha ri ambe nga heḽi. As I said, it's an uncomfortable subject, but we got to talk about it. Naho vhathu vha sa pfi vho to dzudzanya u zwi thetshelesa ndi ḓo amba hazwo. I want to say, to throw a few thoughts to you regarding what death is all about. Khamusi ndi posele miṅwe ya mihumbulo ine ya tshimbilelana na uri lufu ndi mini kana ndi lu tshimbilelana na We zwifhio. need all of us to understand what death is all about. Uri roṱhe ri kone u pfesesa uri lufu ndi mini. Irrespective of who we are and what we are, let's listen to this. Zwi sa khathale uri vho nnyi fhedzi kha ri thetshelese hezwi. I'm just going to throw a few thoughts to you and to myself. Khou nyaga uri khamusi ri ṱahise miṅwe ya mihumbulo kha riṋe roṱhe na kha nṋe muṋe. The scripture we read says the wise and those who are not wise, we're all going to die. Bivhili i ri vhoṱhe vha matsilu na vho ṱalifhaho vha ḓo lovha. The Bible says the rich and the poor, we shall all die. Bivhili i ri vhoṱhe vhapfumi na vhasiwana vha ḓo lovha. Whether we're a blessing to our communities or we're a troublemakers in our communities, we shall still die. Kana ri zwifhaṱutshedzi kha shango kana ri vhanga khakhathi mara ri ḓo lovha. Whether we're parents or whether we're children, we shall die. Ri vhabebi kana ri vhana na ri ḓo Whatever, lovha. whatever we are, someday we will relinquish those positions and die. Henefho hune ra vha hone tshiṅwe tshifhinga ri ḓo ṱutshela maimo ane ra vha khao ra lovha. Whether we are very rich or very poor, we shall still die. Kana vho siwanesa kana vho pfumesa mara vha ḓo lovha. And the writer of this psalm says, When we die, we leave our wealth behind. Ho muphisalema uri hezwi ri tshi lovha ri sia lupfumo lwashu murahu. Which means, therefore, Hezwi zwi amba uri that the wealth that we can accumulate holu lupfumo lune ra kona u lu kuvhanganya is ours temporarily. Ndi lwashu fhedziha lwa tshifhinganyana. Kha ri ḓo ri amen roṱhe. Amen. It means whatever we can amass and be wealthy with, it's temporary. Zwezwi zwine ra kona u kuvhanganya ra ḓi ri tshi ḓi kuvhanganyela ndi zwa tshifhinganyana. And the question in the Bible is, when we have accumulated so much wealth or just a little bit of it, who will spend it when you're gone? Zwino mbuso ndi ya uri izwi ro kuvhanganya izwi zwiṅwe zwithu zwoṱhe musi ri tshi ḓo vha ro no fhira zwi ḓo shumiswa nga nnyi? By the way, when you ona lwawe. Amen. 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 A ni vhoni vho Phethe vho sia mufumakadzi wavho. Muṅwe na muṅwe o na lwawe. Songo ri vhona ro phetshelela ro nakelela ro ita hu khou iwa lufuni a huna hune khou iwa hone. Kana ni na maimo kana ni na ni khou ya lufuni inwi. Ende zwo no vhekanywa muthu wanga a zwi nga vhudzisani Job u ḓo pfa tshipfi u ḓo pfa tshipfi a huna muthu ono kona u fhira ḓuvha ḽa lufu lwawe. A ni swiki na na ri he wona lufu ḓo ḓo a ḓo sedza ngei ma ai. Hai he lufu vha nḓivha zwavhuḓi sedza ngei ndi fhira. A huna zwithu zwo raloho. Zwino vheiwe. The scripture doesn't only say it is appointed unto men to die once. Ipfi ipfi ḽa Mudzimu a ḽi to amba fhedzi hezwo zwa uri zwo dzula zwo tiwa uri muthu u ḓo fa luthihi. It says, and after that, judgment. Iḽi dovha ḽa isa i dovha ḽa isa phanḓa ḽa ri nga murahu ha hezwo hu ḓa khaṱhulo. Ah, Inda. Now that's the worst thing we want to even think about as Hezwo people. ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine vhone ngoho a vha nyagi na u We humbula all nga hazwo. hate this thing called Hezwo a ri judgment. nyagi na u zwi pfa. But hating it doesn't change it. Habe u zwi vhenga a zwi shandukisi tshithu. From this memorial service, Hafha kha hoyu mushumo wa tshihumbudzo if you forget everything I said, arali vha nga hangwa zwoṱhe zwe nda amba would you mind to take this? ngoho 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 kha vha ṱuwe vho fara heḽi That every day uri ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe you are moving to the appointment. Vha khou dia liga vha tshi khou dia liga vha tshi khou kha Doing appointment good or doing bad. Vha tshi khou ita zwivhuya kana vha khou ita zwi si Knowing zwivhuya. God or not Vha knowing tshi ḓivha God. Mudzimu kana vha sa muḓivhi. Living right or living wrong. Vha tshi tshila zwone kana vha sa tshili zwone. Being a Christian or Vha non-Christian. mutendi kana vha si mutendi. But you are going to the appointment. Vhone vha khou ya kha appointment And the yavho. Bible says, Bivhili i ri after you have died, hezwi vhone vho no fa there's a thing we all don't like. It's called judgment. hu na tshithu tshine vhone vha si ṱoḓe no u pfa nga hatsho tshi pfi khaṱhulo. It's coming. I khou ḓa We khaṱhulo. will be judged according to how we lived the life God gave us. Ri ḓo haṱuliwa zwi tshi ya nga uri ro tshilisa hani. Number 7, Tsha vhuṱanu na vhuvhili death creates permanency. Lufu lu ita uri zwithu zwi dzule zwi hone. Ndi uri lufu lwo ḓa ndi tshoṱhe. Kha ri ḓo ri amen roṱhe. Amen. Hezwi lufu lwo ḓa a lu ṱuwi wa dovha wa vha re hone. No, lwa ḓa lwo ḓisa permanence. Ndi uri gumani nga nṋe. Kha ri ḓo ri amen roṱhe. Amen. So death brings permanence. Lufu lu ḓisa gumani nga nṋe. When we die, we don't come back to life and live again. Hezwi rafa a ri dovhe ra vhuya ra ḓa ra tshila. So death becomes a permanent feature. Zwi mbo ḓi amba uri lufu lu vha hone u ya nga u sa fheli. It brings helplessness. Lu ita uri muthu a si tsha kona u thusalea. It brings helplessness in the sense that nobody can change the situation called death and bring it back to life. Ngauri a huna muthu ane a nga lu shandukisa a ri vhuisa uri ri dovhe ri vhe vha tshilaho If arali ro no fa. somebody has passed on, Arali muṅwe muthu ono there's fa, nothing we as humans can do with our science, with our technology, with our prayers, with our whatever. Kana ri ḓa nga dzi science dzashu dzi technology dzashu na dzi thabelo dzashu a dzi nga shandukisi tshithu a dzi iti uri muthu a dovhe a tshile. It shows helplessness on our side. Zwi ambaho zwi to sumbedzisa fhedzi uri a huna zwiṅwe zwithu zwine ra kona So u nga zwi ita. what does that imply? Izwi zwithu zwi amba mini? Ladies and gentlemen, it implies that get ready for it. Hezwi zwi amba uri kha ri ḓiimisele. Please, if you ignore things that are happening in life, never ignore your own death and your own meeting with God, which will take place someday. Arali vha nyago ḓihangwisa zwiṅwe zwithu ho luga mara vha songo ḓihangwisa hezwi zwa uri hu na appointment yavho ine ya ḓo vha hone appointment yavho na lufu. And don't forget that after you've lived your life anyhow you choose to, you are still going to meet God. Vha songo hangwa uri naho arali vha to nanga uri vha tshilisani habe vhone vha to fanela u nanga nga vhone vhaṋe fhedziha vha ḓo fanela u livhana na mudzimu. The Bible says in Ecclesiastes 12 and 7, Mueleli 6:7 bivhili i ri 12, 12, 7. 12 verse 7 It says, when you die, i ri hezwi vhone vha tshi fa that means coming out of your body, coming out of your body, vha tshi bva kha muvhili because you are a spirit. Ngauri vhone vha muya. And John 4:24 says, God is a spirit, Yohane 4 verse 24 i ri mudzimu ndi muya and you are a spirit. Na vhone vha The muya. Bible says that when you come out of your body, Hezwi vhone vha tshi bva hafha kha muvhili wavho isn't it now you get into another realm of existence? Vha ya kha ḽiṅwe- kha hu- kha hu- kha ḽiṅwe shango kana huṅwe fhethu ha vhutshi hune ha tshi- ha vha na vhuṅwe Which vhutshilo is not South Africa. Hune hu a si Afrika Tshipembe ni. West is not Venda. A si hafha Venḓani. Zwino ni tshi ri palapata nga ngei kha kula vhutshilo ni wana uri hafha fhethu a si Venḓa a ni hu ḓivhi. Imagine yourself into this strange world. Ene ni wana uri ni noṱhe a ni tshena khotsi a ni tshena mme a ni musadzi wa muthu a ni munna wa muthu a ni ṅwana ni tou vha inwi nga Alone, no father, no husband, no wife. Alone, just alone. Ende a ni hu ḓivhi hafha fhethu. You don't know this place? Na vhone ni khou nthetshelesa. Are Afha you ndi one listening? mafhungo fhedzisa nda khou fhedza ngao. No swika fhethu a ni hu ḓivhi a si Venḓa a huna dzi thavha dzine na dzi ḓivha dza vho Lwamondo na vho gai gai. Ndi huṅwe ndi iṅwe bulege. This is a strange world. You can't even recognize anything. Zwino ni noṱhe khenila. Alone. Ni Just in sedza that ngei world. na ngei a ni ḓivhi tshithu a ni ḓivhi fhethu a ni ḓivhi mini. Looking sideways, you don't know anything, you don't know anybody. Ndi khou ni humbula ni khou lingedza u amba Tshivenḓa ni noṱhe henefho hune na ḓo wana ni I hone. can imagine you trying to speak your own English, whatever, Tsonga. Kha alone. musi ni khou sokou ri mawe mawe havho muthu vho no pfi mawe a vha hone noṱhe huṅwe bulegeni ende ni tshi sedza ni wana a si gambani hafha fhethu a si Crying makwarela ndi ndi with gai no hafha fhethu? response, and this is a strange world, and you don't know anybody. Na vhone no nthetshelesa. Are you listening? No swika henefho bivhili ri ane na ḓo ṱangana naye ni tshi bva kha muvhili waṋu ni sathu vhonana na vho Gabriele na vhaṅwe henefhaḽa ni ḓo ṱangana na vhone vhaṋe muhulwane vho Jehova. The Bible says the first person that you will meet when you get out of your body, it's not anybody but Jehovah himself. I wish you don't ignore this. Hey, nṋe ndi vhona unga ho fanela vhone vha sa ḓihangwisi. I wish you don't play with Ngoho this. ndi khou tou tam, ndi khou rabela uri The ngavhe vhone vha sa Bible says the ḓihangwisi. one you will meet first is God himself. Uyo ane vhone vha ḓo tou thithithi nga ndi mudzimu ene muṋe. By then you are not a pastor, you are not a church member, you are not a mother, you are not a father, you are not nothing. Nga You are hetsho just you. tshifhinga a vha tsha vha, a vha mufunzi, a vha mme a muthu, a vha ṅwana wa muthu, vha sokou tou vha vhone vho tou telele. And nobody will introduce God to you. You will just know this one is God. A mudzimu ha nga ḓivhadziwi kha vhone nga muthu, vha ḓo tou zwi vhona uri ngo, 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 khoyu ndi ene muṋe. You will know this one is the one God, God. Hai, vhone vha ḓo tou zwi pfa, vha ḓo tou zwi vhona uri, hei, And houḽa no pfi if you mudzimu khoyu. ignored him when you were still here, Hone arali vho ḓihangwisa ene zwiḽa vha kha ḓi if tshila, you lived like it, you won't die, vho tshila vha tshi nga a vha nga fi, you will meet this God. vha ḓo ṱangana na hoyu mudzimu. And I'm seeing you in trouble. Ndi khou, ndi tonga ndi khou vha vhona vhe khakhathini. Imagine it's a plain ground. Kha vha sokou tou humbula u tshi nga ndi mudavhini. And there's no one else but him. Ndi ene, a huna muṅwe muthu, ndi ene fhedzi. And you are supposed to go to him. Hei, vha khou tea uri vha livhane Because the naye. Bible says you will go to him. Ngori Bivhili iri vha ḓo livhana naye. Why? Ndi ngani? Because when you arrive there, you won't know where do you go. Ngori vhone vha swika, a vha ḓivhi uri vha khou fanela u ya There are ngafhi. two destinies there. Vhuyo ndi vhuvhili. And you don't know where is which, where is which. Fhethu vhuyo ndi huvhili, a vha ḓivhi uri hone ndi ngafhi, hone ndi ngafhi. Maybe you don't even know where you should belong to in these two destinies. Khamusi a vha ḓivhi na zwori vhone havho ha vhukuma hune vhone vha wela hone ndi ngafhi kha hovhu vhuyo vhuvhili. Where there are people who died living like you before they died. Hune ha vha na vhathu vho no nga vhone vhe vha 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 tshi tshilisa u fana zwine vhone vha tshilisa zwone vhone vha sathu fa. So you must meet God who must show you where you must go and join your friends. Zwino vha ḓo tea uri vha ṱangane na mudzimu a vha sumbedzise vho uri ndi ngafhi vho hune ha vha na vhaṅwe vha ngavho. Now imagine maybe you thought you lived life like there's no God. Zwino kha vha ḓo humbula arali vho vha khou tshila vhutshilo hu tshi tonga zwi tshi ngaho na Mudzimu. Now you are dead. Zwino vho fa. Here he is. He khoyu. And you are supposed to go to him. Zwino vha tea uri vha livhane naye. And you realize you can't run back. Back where? Zwino vhone vha zwi- vha khou zwi lima uri hei a huna hune nda nga humela hone a zwi reverse vha ḓo vha vha khou humela gai hone. Zwino ndi khou ni vhona ni khou ya nga slow motion mara ni khou ya. It's like I can see you on slow motion, but surely you are going there. Zwino ndi khou vhona no no vha na problem u tshi swika u tou ri a kana nda. You can't even know how to greet. A thi ḓivhi uri ni to ni ḓo khou humbula ni ḓo swika ni to hallo. Or whether you will just have to say whatever. Just imagine this. Imagine this. Kha vha humbule nga hezwi I'm zwithu hezwi. closing. I'm closing with this thought. Ndi khou khunyeledza. Now there is God. Mudzimu khou ḽa. You said he doesn't exist. Vhone vho ri hai Mudzimu a huna Mudzimu. Now you're dead. There he is. Zwino vhone vho fa, zwino khou ḽa. And you are supposed to go there. Zwino vhone vha khou ya henengei. Ah, ndi tonga ndi vhona Mudzimu, thiri Mudzimu ana mazhuluzhulu, o ḓigeḓa to ena And zwanḓa. you could see him. He's not like you. He's just relaxed. A thi ri ngei phanḓa u shumi tshifhinga tsha watshi. A huna tshifhinga ngei. Zwino a huna upfi ni khou lenga. U lenga ndi zwithu zwa tshifhinga. Zwino ni khou ya nga slow motion mara ni khou ḓiya. You are getting there, slow motion, going there. There is no, it, not even a delay. Zwino ni khou zwi humbula uri ndo ri a huna Mudzimu ende khoyu baba. And you are thinking that deep inside you concluded and you even indicated that there is no God. And here he is. Then khoyu. Yo. A soko hwi. And he remains silent. Zwino thiri ni khou zwi vhona no no vhanga ngei, a no ngo fuka hezwi zwithu zwa vheiwa, hezwi zwo sala vhathu vha tshi zwi lwela. And you are not dressed like you are dressed today. No ambarisa zwezwo zwino ambarisa zwone haningei. You are dressed up in the manner in which they should Zwino be no dressing tshimbila up. no swika khaye khoyu. And then you are getting closer to him. Ah, Mudzimu hana mazhuluzhulu, hana mbiti, hana mini, You know, he's una so self-control i mangadzaho. He's so relaxed, so composed. Zwino ni a swika hanefhaḽa. And you arrive, you get there. Ni khou humbula zwithu zwaṋu zwa Venḓa zwo sedza muthu maṱoni, ni khou nyaga u mu kanganyedza. Hana wana u sokou ni sedza. You're thinking all those stories of yours, and then you feel like they can bring some confusion Zwino no here. swika ha, no ima, no sokou dzi. And then here you are, you are stand still. Ah, thi ndi khou tou humbulela, mbilu yaṋu i khou rwa I'm nga just luṅwe imagining. luvhilo. Mbilu yaṋu i khou rwa luvhilo lune i tongesa ṱhukhu ya wela ngomu thumbuni yaṋu. With a very faster heartbeat. Ah, hezwiḽa zwo pfi Mudzimu wawe zwo fhela ngori u hone khoyu. And you can't even think of the Eh, fact that hezwiḽani zwa u ṱongela there is no Mudzimu na God. zwiṅwe zwa vhuḓabaḓaba zwo fhela khoyu. All your past then is gone because here And is God. a huna wa haṋu hafha, ni noṱhe wa hashu. Not even a relative, you are just No vha ni alone. khou zwi dzhiela nṱha, no ḓa ni noṱhe, ni ḓo dovha na ṱuwa ni noṱhe. You came alone, you will go Ni ḓo alone. ṱangana na muvhimbi waṋu ni noṱhe, ni songo ṱumana na muṅwe muthu ane a nga ni zama. You are not going to be connected to anybody who could even actually help you or rescue you. Zwino no swika. Here you are. A si ni thome, a soko hunya, ngo pfa ni ḓo zwi thomisa And hani. he just becomes silent and not even try to say any word to you. Zwino Vhavenḓa vha hashu, ni ḓo tou wanga lurumbu vhafumakadzi. I don't know whether really you will bow down. I ḓo ni vhona na wanga lurumbu, Mudzimu a nga tou ri, vuwa, vuwa, vuwa. U ḓo tou ralo. I can imagine him trying to rise you up. Ni wa munna ni ḓo tou tumba na ri, ndau ndu. Whether you will bow down, I Ni ḓo don't know. fhirela phanḓa na ri, tshidada muhali. Whether you will bow down in worship. Ma, no no vhuya na zwi humbula hezwo zwithu zwi ḓo konḓa nga maanḓa na. Have you ever imagined how difficult this can be? Tonga Mudzimu a sokou hwi. I can imagine him being silent. Kana no funzea lune zwani ni tshi swika ni ḓo tou, hello. Or else you will be displaying your level of education there. Hello, God. Are you okay, God? Ba hani Mudzimu, eh? Are you going to do that? A huna uri vha ḓo zwi Are you ita. going to do that? Vha ḓo ita izwo na. It's like, God, you are so and so. Zwi tonga Mudzimu a ri, vhone ndi vhone And you are mugede. wondering, how does he know me? Vhone vha mangala, Mudzimu u nḓivhela ngafhi? And he knows everything about you. And u ḓivha tshiṅwe na tshiṅwe And he nga knows vhone. everything about me. U ḓivha tshiṅwe na tshiṅwe nga ha nṋe. And he says, listen, A ri, thetshelesa. you died living like this. Iwe wo fa u tshi khou tshilisa hezwiḽa zwe wa tshi tshilisa. People who died living like you are over there. Zwino havha vhe vha vha khou tshilisa hezwiḽa zwe vhone vha tshilisa zwone, khe vhaḽa hangei. Now he says, go. A ri zwino kha u iwe hanengei. Now, if it is the place you don't want to go, like hell, Arali hu fhethu hune vhone a vha ṱoḓi uya sa heleni, maybe you look and recognize that's a place I don't want to go there. Khamusi vho sedza vha lavhelesa vha zwi vhona zwa hei a thi ṱoḓi uya hangei. Now, there's no negotiation, friends. Hei a huna nyambedzano khonani dzanga. And you can run away. A huna u shavha. Run away to where? Vha tshi shavhela gai hune vha u ḓivha. You can't raise your hand and say, hey, God, before I go, would you mind me saying something? A vha koni u imisa tshanḓa tshavho vha ri hei mudzimu ndi sathu ṱuwa ndi khou humbela nyana ndi ṱahise ḽiṅwe ḽanga fhungo Hey, ḽithihi. a si Venḓa ngei fhethu, man. Hey, heaven is not Venḓa. A si khothe une na nga ḓi nyaga u amba zwiṅwevho. It's not Ni like sathu, our, ni sathu haṱuliwa. it's not like our courts where we go waiting for judgment. We're going to pray. Re khou rabela. I thought let me share these thoughts with you because we're in this situation. Ndo pfa uri kha ri ambe nga hezwi ngauri ri kha heyi nzulele heyi. Because death is coming to us. Ngori lufu lu khou vhilula lu khou ḓa lu tshi ri lu tshi ḓa kha Vopet riṋe. knew that death will come to him someday. Lufu lu ḓo ḓa. Vopet knew that he would die someday. Vho Phethe vho vha vha tshi zwi ḓivha uri vha ḓo fa ḽiṅwe ḓuvha. I don't Vha know ḓo how, lovha ḽiṅwe I don't know how he prepared himself. A thi ḓivhi uri vho vho ḓi dzudzanya nga nḓila ḓe. And it's none of our business. Hezwo vho a ri dzheni khazwo. But our business is to look at yourself. Fhedziha zwine ra dzhena khazwo ndi zwa musi vhone vha tshi ḓi ṱola vhone. When we still have time. Zwezwi ri kha ḓi vha na tshifhinga. I'm going to pray right now. Ndi khou rabela. You know what you can do? Tshine vhone vha nga ita khamusi. Maybe you are saying, Pastor, I've heard something that has convicted my heart today in this memorial Khamusi vha service. khou ri vhafunzi, nṋe ndo pfa zwiṅwe zwithu zwine zwi rovhedza muya wanga, zwi rovhedza mbilu yanga ṋamusi. I don't know when the appointment is going to be for me. A thi ḓivhi na zwa uri appointment yanga na lufu ndi ya lini. And I don't want to take chances. A thi khou nyanga u fara chance. I never put my life right with God. A thi ngo vhutshilo hanga ndo ndi songo vhudzudzanya, ho vha vhu I don't want to vhu take chances and not put my life right A with thi khou God. nyanga u fara chance nda sa dzudzanye vhutshilo hanga zwavhuḓi na Mudzimu. When I still can. Ndi tshi kha ḓi kona. In a situation like this. Kha nzulele ino nga heyi. Sitting where you are sitting. Vho dzula henefho he vha dzula hone. You can put your life right. Vha nga dzudzanya vhutshilo havho vhone, ha vha, ha God is, it's not, it's, your past and everybody's past, it's ugly. He knows that. Ḓivha zwakale yavho kana yo to vhifhani, Mudzimu wa i ḓivha. God is more interested in what are you saying right now. Hana ndavha na iḽa ḓivha zwakale yavho, u na u nyago ḓivha uri izwi zwino vha khou ri mini zwino. Mudzimu uri zwakale ndi a zwi ḓivha zwe na tshilisa zwone, mara zwa zwino ni khou ri mini? Do you want to continue with that or do you want to turn around? God knows your past, so he's interested in knowing what are you saying today. Vha ri mini ṋamusi? Sitting over there, you can say, Lord, Vho dzula henefho hune vha vha hone vha nga ri Murena. I heard the Bible say, Ndo pfa Bivhili they that receive Jesus as Lord and Savior, i tshi ri avho vhane vha ṱanganedza Yesu Kristo sa mutshidzi, they are given the power to become sons of God. vha fhiwa maanḓa a u vha vhana vha Mudzimu. God, I know I'm a sinner. Zwino nṋe, I know I'm a sinner. ndi a zwi ḓivha zwa uri ndi muvhi. Lord Jesus, come into my dirty heart. Zwino kha vha ḓe hafha kha mbilu yanga yo tshikafhalaho. Come into my dirty life. Kha vha ḓe kha vhutshilo hanga ho tshikafhalaho. Right now. Zwino. You say, Pastor, why is that, is that, oh, is that all? Zwi guma henefho, vhafunzi. There's a man who was crucified with Jesus. Hu na muṅwe munna we a vhambiwa na Yesu Kristo. It amazed me how he got saved. Hey, zwi a mangadza uri a tshidzwa tshidzwa hani. He spoke one sentence and got saved. Nga mutaladzi muthihi fhedzi, fhungo ḽithihi ḽe a amba fhedzi, a mbo ḓi vha o tshidzwaho. He said, remember me when you come into your kingdom. A ri u nkhumbule u tshi swika muvhusoni wau. Jesus did not say, which church do you belong to? Yesu Kristo a ngo vhudzisa uri na iwe u dzhena kereke ifhio. He never said, did you attend my conference and crusades? Ha ngo vhuya a mbudzisa ri, a thi ngo u vhona zwiḽa ndi kha ḓi ita dzi crusade, a thi ngo vhuya nda u vhona kha maguvhangano anga. You are crucified because you are a murderer. Now, how can you say I must remember a murderer like you? A ri, a ngo ṱwa a tshi ri no, ndi uri wo vhambiwa, wo ita muvhulayi, zwino ndi u itela mini u muvhulayi? He said, tonight, today, A ri ṋamusi, By saying that I should remember you when I come into the kingdom, Hezwi u tshi tou uri ndi u humbule ndi tshi swika muvhusoni wanga. I'm not talking about remembering you then, I remember you now. Ndi khou a thi khou a thi khou amba nga u humbula nga murahu ndi khou amba zwa u humbula zwino. You and I are going to be in paradise today. Nṋe na iwe ri ḓo vha paradisoni ṋamusi. Friends, in this memorial service of this great man, Kha heyi tshumelo ya vho Brapet you can meet Jesus vha nga ṱangana na Mudzimu. and say, we were at Charis Church when Jesus came into my life. Ndo vha ḓo zwi humbula vha ri ndo vha ndi Charisi musi ndi tshi ṱangana na Mudzimu, Mudzimu a tshi ḓa kha vhutshilo In hanga. a memorial service of the man who served people. Kha tshumelo ya u elelwa ḽizhakanḓila, munna we a shumela lushaka. Selflessly. A tshi khou shumela lushaka a si tsha sedza ene muṋe. Committedly. Vho ḓiṋetshedzela. But thank God I met Jesus right now. Mara ndi khou livhuwa Mudzimu uri nga tshetsho tshifhinga musi ndi khou elelwa ḽizhakanḓila nda ṱangana na Mudzimu. Let's pray. Kha ri rabele. Baba washu, ro pfa zwithu zwinzhi nga vha mulanda wavho vhe vha vha vho ri adzima vhone. Vha tshila vhukati hashu vha ri itela zwinzhi zwezwi zwe ra zwi pfa na zwiṅwe zwine ra kha ḓi ḓo zwi pfa. Avha muthu vhone vha vha lalamisa u swika zwezwino nyana vha tshi vhidziwa uri vha ye appointmentini yavho na itshi tshi na iyi nyimele no pfi lufu. Vha mbo ḓi bva vha sia muvhili vha ya haningei appointmenteni. Mudzimu vhashu, riṋe a zwi ri kwami uri vho tshimbilisa hani, a si mafhungo ashu. Mudzimu vha ṱaḓulu, zwine ra zwa ri kwama ndi riṋe vhaṋe ne ra kha ḓi vha mivhilini yashu. Ro kuvhangana hafha na vhana vhashu papa. U ḓiphina na dziphaṱhutshedzo dza vhutshilo zwi a ri hangwisa mafhungo o ṱuwa. U ḓiphina na maimo na dzitshelede na zwiṅwe zwi a ri ita uri ri vha ignore vhone sa muvhumbi. Mudzimu washu, ri khou humbela dzinani ḽa Yesu. Vhanna na vhafumakadzi, vhaṱhannga na vhasidzana vhane vha khou amba nga dzimbilu dzavho zwa zwino vha ri, Murena Yesu, ndi khou ṱanganedza sa mutshidzi na murena wa muya wanga. Dzhena mbiluni yanga. Thabelo yeneyi ine muthu a khou tou amba nga mbilu vhone vha a i pfa. Ro zwi vhona Murena Jesu vha kha ḓi tshila. Upfi vhafarisei vha tshi khou amba zwithu zwavho mbiluni dzavho, Yesu a mbo ḓi vha vhudza uri vha khou ri mini hafho mbiluni dzavho. Ndi a zwi ḓivha uri vhukati hashu na vhanna na vhafumakadzi, vhaṱhannga na vhasidzana vha no khou ri haya mafhungo ndo a pfa zwavhuḓi nga ha lufu. Murena Jesu, a thi funi u fa nda laṱwa, kha vha dzhene mbiluni yanga. Vha nkhangwele zwivhi zwanga, vha tshidze muya wanga. Vha mphe maanḓa vha ṅwana wa Mudzimu. Maḓuvha o salaho kana tshikhathi tsho salaho ndi vha tshilele ndi kone u ṱuwa. Thi tami u fa ndi tshi ri a huna Mudzimu, ende vha hone, hu na dzi proof nnzhi dzo uri vha hone. Khou rabela papa nga dzina ḽa Yesu, kha vha vha ṱanganedze vhelo sa zwe vha ṱanganedza riṋe vhaṅwe vhe ra ḓa ṱhoho dzo oma, vhe ra ḓa ro vhilingana, mara vha ri lugisa ṋamusi vha ri ita vhathu. Mudzimu washu, muṱa wa Phawe khoyu, hezwi zwithu zwoṱhe zwi tshi fhela riṋe ri ḓo balangana ra ya miṱani yashu u yo lindela iyo appointment ya hone. Vha ḓo ḓi vha vhona vhone vho humela ngei hayani. Khou rabela uri Mudzimu washu ngavhe u kha ḓi vha na zwiṅwe zwino dzudzanyiwa, kha vha vha thuse vha zwi dzudzanye. Vha yo ita tshumelo matshelo ine sa muṱa vha ḓo pfa vho fushea uri ro vhulunga muthu mufunwa washu zwavhuḓi. Ri vha rabelela dedi uri vha kone u fhira kha itshi tshiteṅwa tshi no lemela tshi no pfi lufu lwo ḓa muṱani. Vha vha farise zwinzhi. Rabela especially mukegulu mubebi wa havha vhane vha kha ḓi vha hone vhukati hashu, ro vha ndi khou amba navho madekwe, ro dzula fhaḽa muṱani. Mudzimu vhanga, ri khou vha rabelela mukegulu uri hezwi zwi songo vha kwashekanya. Vho amba vha ri ndi o vha ṅwananga wa mutuka muthihi fhedzi, a zwina na ndavha dedi, kha vha vha farise zwinzhi vha fhedze maḓuvha avho zwavhuḓi. Hezwi zwoṱhe papa ri khou zwi rabelela na zwori zwezwi program i khou ḓi ya phanḓa, vhone vha ḓo fhaṱutshedza ya tshimbila zwavhuḓi. In Jesus name, amen. Ladies and gentlemen, before I sit down, Ndi sathu dzula. My wife and I will soon be leaving. Nṋe na mufumakadzi ri nga ri ḓo ri kwaṱa. Please don't follow Oscar. us. Don't follow us. Hai, vha songo ri tevhela. We are not going for lunch. We will be going to work somewhere. A ri khou ya zwiḽiwani, hu tou vha vhona huṅwe hune ra khou fanela u Please stay ya hone. around until the closure of Riṋe the ri vhaṅwe program. roṱhe kha ri vhe hone u swika mushumo u tshi khunyelela. We are announcing that in case when we leave you think that it's over. It's not over. Ri khou humbula uri ḽiṅwe ḓuvha vha ḓo ri vhona ri tshi kwaṱa hafha vha vhona unga ndi hone zwo khunyelela. Tshimbidza Zwino zwi vha muṱangano. zwi songo khunyelela. Ṱhavhelani phanḓa na program. Ro livhuwa no ri sokotedza vhukati nyana. Ri khou livhuwa nga maanḓa vhafunzi vho Dokotela TS Muligwe. Vho ri zwenezwi vha tshi khou funza kha tshiḽa tshiteṅwa tsha u fhedzisa vha tshi khou amba nga appointment. Vha nkhumbudza zwiṅwe iṅwe pfunzo ye nda i pfavho. Ndi tshifanyiso thiri. Hu tshi khou pfi muṅwe o vhuya a ṱangana na lufu. Kha ri soko lufu ndi muṅwe munna khoyu. A wana uri dzina ḽawe ḽa ḽo ṅwaliwa hafhaḽa nṱha nṱha. Upfi lufu o ḓa a muyeni muṱani wawe a takuwa. A wana dzina ḽawe ḽo ṅwaliwa hafhaḽa nṱha nṱha. A ṱodzimela a wana uri hu khou ḓa nṋe. Hu pfi zwi tshi ralo, houḽa munna a mbo ḓi thutha dzina ḽawe a ḽi ṅwala nga fhasi. A ṱuwa a tshi khou shavha. Fhedzi hu pfi zwe zwa itea ndi zwa uri lufu o ḓa a mudalela ngei vha shavha hone. A ri ṋamusi ndi khou thoma nga fhasi. O hangwa zwa uri o vha o thutha dzina ḽawe nga nṱha a ḽi vhea nga fhasi. Hu pfi lufu a ri ṋamusi ndi khou thoma nga fhasi ndi tshi ya nṱha. Zwi to nkhumbudza zwe vha amba vhafunzi uri appointment yau na lufu u nga si shavhe. Kha ri dzule ro luga. Kha ri dzule ro luga. Ndi vhona ungari ndi khaedu ine vha khou ri humbudza yone. Kha ri dzule ro luga. Ngauri ḽa matshelo a ḽi ḓivhi nga muthu. Zwi ḓi nga na minete u tevhelaho a ri u ḓivhi. Uri ri ḓi wane ro ya fhethu havhuḓi. Ri khou livhuwa vhafunzi. Zwezwi ndi tshi khou amba, kha vha ri sathu wana bende. Ai, ri ḓo mbo ḓi thoma nga bende. Bende yo no ḓi swika, ri ḓo vha ri khou wana vho Dokotela Colbert Mukwevho. Vha ḓo vha tshi khou ri kanzwa nga luimbo. Zwezwi ndi tshi khou amba ndi khou tenda zwa uri vha ḓo vha vha tshi khou thoma. Vho Dokotela na bende yavho, ri vha ṱanganedza. Fireman say, Babylon, you throne gone down, gone down. Babylon, you throne gone down. Yeah. I say fly away up to Zion, fly away. I say fly away up to Zion, fly away. One bright morning when man work is over, man will fly away. One bright morning when man work is over, man will fly away. Yeah, one bright morning when man work is over, man will fly away. Livhuwa nga maanḓa vho Dokotela Colbert Mukwevho khathihi we wa pfala kha luimbo holu wo swika mbilu yanga vuwa rabela Yehova. Zwi ḓi dovha hafhu zwa ri humbudza mulaedza ḽa matshelo a ḽi ḓivhiwi nga muthu, kha ri ḓivhe Yehova ri tshi khou ḓivha vha lino. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Ri khou isa phanḓa muimeleli wa dzi jazz clubs. A zwi konadzei zwo ri vhe na mushumo wa tshihumbudzi ri sa pfe zwiṱukunyana mavhili mararu a no bva kha dzi jazz clubs. Khamusi a vha ḓivhi zwa dzi jazz clubs ndi mini, fhedzi hai vha ḓo tou vhonala nga kuambarele kwa hone, kudzhaivele kwa hone. Hu ṱanganiwa hu ambiwa muzika wa jazz fhedzi, hafha fhethu ho fhola ndi havhuḓi nga maanḓa. Zwo ralo kha vha ntendele ndi mbo ḓi ṱanganedza kana ndi mbo ḓi vhidza Vho Ndou Stoffel vha vhe vha tshi khou takuwa. Zwezwi ndi khou ḓi amba vha nga vha khou swika, vha nga vha khou swika Vho Ndou, vha ḓo tou vha vhona Vho Ndou nga zwe vha ambara nṱha ṱhoho. Houḽa muṅwadzi a u pfi berethe, ndi khou zwifha Vho Ndou, a vha ḓo mbudza ngoho vha tshi ḓa ngeno, a u tou pfi ndi berethe lini, u na dzina ḽa hone. Vha tou vha vhona zwori hu sina na zwiṅwe, dzi jazz clubs ndi zwenezwi, vha sedze na kha zwienda zwa hone. Ndi ri u bva kha zwienda, kuambarele, badzhi ya hone, ndi nga dovha nda inga zwifhio? Upfi mini uyu muṅwadzi? Ndi Bostonian. Khezwo ndi khou livhuwa nga maanḓa. Ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo. Tshifhinga tsha tshe nda ṋewa tshone u amba nga ḽizhakanḓila, Brapet, ra ri tshi mu vhidza Brapet. Vhaḽa vhanna vhane vha vha vhatovheli vha dzi jazz vha ḓo zwi humbula zwavhuḓi uri ro zhakiwa, ho zhakiwa muṱa wa jazz. Arali vho thetshelesa ku founu kwanga hezwi zwine kwa khou mbudza zwone, vha ḓo humbula zwavhuḓi uri yo vha i tshi ri musi i sonda nga masiari ra vha ro kuvhangana, ro kuvhanganela u thetshelesa Brapet. Nṋe ndo vha ndi tshi zwi dzhia uri ndi a vha ḓivha Brapet. Arali hu na muṅwe muthu ono vha ḓivha, mara zwithu zwi tshi bva kha dzi khonani u bva Diepkloof, ndo zwi pfa uri no, ndo xela nyana, ndo xela nyana. Fhedziha he vha kanda hone ndi henefho hune exactly family ya jazz ya vha i tshi khou vha. Mungo uyu nyana muṱukuṱuku une vha uri Brapethe vho mu pick up hani, vha nga ṱoḓa dzi jazzman nnzhi. Ro fheleledza ri sa ḓivhi zwori how did he pick up this guy, and throughout kha dzi programs dzavho vho vha vha tshi ndzhena ngayo. Nga dzi 25 dza last month, ndo nga one minute past six nga mathabama, ndo ri musi ndi tshi khou lidza jazz nda humbula Brapet, nda vha founela, nda vha lumelisa. He sounded like someone ane o ḓi takalela, a ri kha nṋe a ri Vho Stoffel, kha vha organize session, vha ḓe ngenoni kana ri ḓe haningeo ri dzule ri tambe jazz. 6 days down the line, nga madekwana ri na dzikhonani, muṅwe wavho ndi John Mushidi, Vhaḽa vhathu vho no vho shumisanaho nga maanḓa na Old Mutual, I'm sure vha vha ḓivha. He sent me a message wa uri uḽa munna washu ha tsheo. I was shocked ngauri Brapete vho ri kha nṋe vha ri ndi khou humbela uri vhone vha organize session. Now u swika zwino ndi kha ḓi ḓivhudzisa uri is this the session vha vha tshi khou amba yone uri ri organize na, ngauri he sounded happy and we agreed uri nga ḽavhuṋa vho John Mshidi vha ḓo ḓa ngenoni, vha tshi ḓa nga ngeno ri ḓo wana vho Ben Maluleke, ri ḓo ḓa ra vha dalela Brapet uri ri khunyeledze muloro hoyunoni wavho, ngauri ndi kale ri khawo. Kharali ndi tshi khou amba nga Brapet ndi vha ndi tshi khou amba munna o tambaho role khulwane nga maanḓa muṱani wa jazz. Nga vho early 2000 Brapet vho ḓo swika hune vha ri advisor uri ri fome zwine zwa vhidziwa Vhembe Jazz Foundation. He took the lead. Brapet ndi muthu we wa vha vha tshi leader nga example. Arali vha tshi khou ri vhanna, musi arali ni tshi khou amba nga jazz, tambani. And if you could ask him uri ndi ngani vhone vha tshi dzula vho to rali, ndiwa muvhili wa ṱhogomeliwa, clean stenic, vha ḓo vha vho ambara zwezwiḽa zwo ḓura nyana. Hezwo it goes without doubt. Vho tamba role yo raloho. We had Mr. Peter Shonga vha vha tshi khou shuma e Bay University, vho vha vhe kha music. Ro vha ri na another Pat Kharume. Pat Kharume vho ḓa Thohoyandou vha ḓa vha shuma sa manager. Okay, that's a jazzman, a clear jazzman. Ro vha ri tshi ri it's either ri vhe ro ḓa ngenoni kana vha vhe vho ḓa tshitandani. But then zwine nda khou nyaga u emphasize zwone ndi zwa uri ro discovera uri vhone Phawe vho vha vhe tshifhiwa kha riṋe na dzina i tshifhiwa. Vhone Phawe vho ḓo swika hune vha ri guida ra kona u vha na group yavhuḓi ine arali i tshi khou ri Sunday, arali ṱhamusi ri na session Hammanskraal or Pretoria, ngori a ri sa fhireli nga phanḓa Pretoria nga ngei. Musi ho swika tshifhinga tsha programme yavho, vha ḓo kona u davhidzana na riṋe henefho hune ra ḓo vha ri hone vha tshi khou ṱuṱuwedza. Vho swika hune vha vha na suggestion yavhuḓi ya uri go to the people, lingadzani u bvisa vhana ni vha pfise ho muzika, ngori vhone vhaṋe nga vhoṱhe vhone Phawe vho vha vha tshi kona u ṱalutshedza uri jazz ndi mini, yo emanate i tshi bva ngafhi, ha itea mini going forward. Vhone Phawe vho ḓa ngei kha nṋe at some stage vha ri vho Ndou kha vha ṱuwe vha ye vha formulate Limpopo Jazz Association, of which I did. I based Polokwane, ri sa swiki u fhira Pretoria, ri tshi to swika Pretoria fhedzi. Havha vhone phawe u vha havho mudededzi zwo ḓa zwa vhonala zwino riṋe ro no ngauri zwe vha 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 tshi khou gaida zwone malugana na jazz zwa zwino ndi kona u reciter zwe vha vha tshi reciter ngazwo vhatambi dzine dzi instruments dzine vha dzi vha dzi lidza. Mahola ro hosta Women in Jazz, ro vha ro i hostela Nzhelele hangei. Yo vha i occasion ya vhafumakadzi, ndi he ra honora Brapet hone as a legend. Hopefully vha ḓovha vha khou zwi ḓivha uri vha na tsho certificate tshe ra vhafha ḽeḽia ḓuvha Nzhelele hangei. Ri tshi khou zwi itisiwa nga mushumo ye contribution yavho kha jazz. Brapet ri ḓo vha misa ngauri Brapet vho ita uri vhathu vha funane, hu establishiwe dzi club nnzhi. Where in some 3 years or 4 years back, I think somewhere there, vho nṱuṱuwedza nṋe uri ndi register a non-profit organization ye ya vha i tshi khou gudisa the disabled, vhathu vhane vha si kone u vhona. He project ndi thoma Elim for the blind. Ho vha hu na muṅwe muthangana we ra vha ro mu identify a tshi bva Poland, ane u kona u gudisa vhaholefhali muzika na dzi instruments. Zwo wanala nga ngeno vho hahashu hu na trumpet na organ zwe ra aluwa ri tshi zwi lidza. Brapete vho tamba role khulwane ya u ṱanganyisa na mudededzi wa Rivoni for the blind. Hafho ndi hone he musi holani muthanga ro no mu vhea hafhaḽani uri a kone u gudisa vhaholefhali, hu tshi thomana na mafhungo a COVID. Hu ri project yeyo yo vha i na tshifhinga tshilapfu vha tshi khou ḓi i discuss. Zwino kha riṋe vha muṱa wa jazz a hu ngo zhakiwa vhane phawe fhedzi, hu na tshinyalelo khulwane na kha riṋe. Kha vha muṱa ri a livhuwa tshifhinga tshe vha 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 tshi kona u tendela havho vhone phawe vha vha na riṋe ra guda, ro guda zwinzhi. Nṋe ndi vha fhira nyana nga miṅwaha miraru arali ndi sa khakhi, mara nḓivho yavho zwi tshi swika kha jazz ri kha ḓi pfa ri tshi kha ro tshinyalelwa ri vha. So kha family kha vha ro livhuwa, kha vha ri tendele ndiri Brapete vho vha vho ri fha vhone, Mudzimu o ri dzhiela. Kharali muya wawe wo vha u tshi eḓela nga mulalo. Ndo livhuwa. Ndi u bva kha album inopfi Orange Colored Sky, ndi album ya Vho Bert Kaempfert, luimbo lu pfi Heidi Ho. Ndi tonga ndi khou vha pfa ngauri ndi vhone vho ndzhenisa tshikolo kha uri musi u tshi amba nga muzika wa jazz a soko ri hai ndi Bad Comfort Heidi ho wa wo fhedza. U a ita na u ṱanḓavhudza u tshi khou amba zwori album heyi yo bva nga ṅwaha gidiḓaṱahe fuṱahe ndi nga ri fusumbe thihi. Ndi album ye ya ḓo shumiwa nga vho Neil Diamonds hu uri luimbo lwo ṅwaliwa nga vho Carole King. Ndo sa ḓo zwi kona hezwi zwithu arali hu si daddy ra tshi vhuya vhidza ngo rali mushumoni. Brapeto kha vhaṅwe vho Pat Nephawe kha lushaka. Ndi khou livhuwa nga maanḓa vho Nḓou. Kanzhi kha mbekanyamushumo ya jazz ri a vha na tshibugwana uri vhathu vha kone u ṅwala fhasi nyimbo. Ṋamusi a vha natsho fhedzi kha vha ḓo zwo uri luimbo lu ṋamusi vha ḓo lu ḓivha Bert Comfort Heidi Ho. Arali vha songo lu wana zwavhuḓi vha mbudzise ri tshi bva ndi ḓo vha thusa. Ngori ndi a zwa uri vhathu vhanzhi vha lu funa nga maanḓa. Ri khou livhuwa mushumo u khou bvela phanḓa. Zwa zwino ndi ḓo vha ndi khou takusa muimeleli wa vhadzulatsini Tshisa na Tendani uri thome ri to zwiṱukunyana vha ḓo takuswa zwezwi hu ḓo vha tshi khou ḓa luimbo u bva kha Ngudo Praise vha ḓo vha vha tshi khou takuwa vhuvhili havho vha tshi khou ḓa ngeno phanḓa. Tshisa na Tendani. Avo ema kamorena Yesu oh awo awone mana oh kamorena Yesu awo emana kamorena Yesu awo emana Ndi masiari vhathu vhoṱhe. Ndi masiari vhathu vhoṱhe. Ane khou amba hafhanoni ndi Tendani Singo. Ndi dzula Muleḓane. Kha vha ri vhadzulapo vha Muleḓane vhe vha vha tshi dzula tsini na vho Pat ro vha na mashudu mahulu vhukuma. Why ndi khou amba ngo rali? Vho Nephawe vho ḓa vha ri sumbedzisa uri hezwi ri vhutshiloni hu na tshithu tshi no pfi muḓi. Muḓi ri khou amba a house and the surrounding, ri khou amba dzharaṱa. Vho ḓa vhe vha vha na muḓi wavho vha u nakisa lwe vha vha vho vusa tshiṱaraṱa tsha riṋe tshoṱhe. Musi u tshi laedza uri u dzula gai u soko uri ni dzhike nga muḓi uri na guvha na mahatsi na miri ya vhuḓi yo nakaho. Sa vhadzulatsini vha vho Nephawe vha Muleḓane ri a zwi ḓivha zwori vho Nephawe vho vha vha tshi ḓivha muthu nga dzina ende vha tshi vhidza muthu nga dzina ḽawe. Ndi khou tenda uri hu na dzi neighbor mara ha vha na the best neighbor. Vhathu kha vha ntendele nṋe ndi ri lufu lu a tatisa. Lufu a lu ofhisi ngori ri a ḓivha zwori roṱhe ri khou lovha mara lu a tatisa. Vho Nephawe ḓuvha ḽi nda guma ndi navho ro vha ri na funeral ya muneiba ende ri khou vhulunga kule ri khou bva ri kha kule. Vho Nephawe vha ri kha nṋe vha ri Tendani ṅwananga He was my neighbor, he was my father. Vha ri ṅwananga goloi yawe kha i pake hafha getheni ḽanga. Na musi ndi khou ṱuwa naye nga goloi yanga ya Isuzu ya red. Ndo vha ndi khondai, ndo bvisa na lupapa. Ndo ri ri tshi takuwa ri khou ya mavhiḓani. Nṋe ndi nga vha ndo to amba maipfi ane ha swiki na 20. Mara vho Ṋephawe vha khou amba zwithu zwo swika na vho 1000. Mushumo wanga nṋe wo to tenda fhedzi. Siko ṅwana nga u khou zwi pfa, ndi khou zwi pfa. Ṅwana nga u khou zwi pfa, ndi siko ndi khou zwi pfa. Ra ri ri khou ya haningei u vhulunga, ro vha ri khou ya kule. Ra swika hune ri khou tea uri ri khone ri dzhene ri khou ita tshiṱakani. Vha wana goloi dzo paka hafhaḽani na basi na dzi goloi dziṅwe dzavhuḓi dza dzi baki. Vha ri ṅwananga ndi pake gai? Nda ri vhone phawe vha songo paka. Riṋe kha ri gonye nga goloi heinoni hune ra khou ya hone hu kha ḓi vha kule. Vhathu vho paka hafhanoni ndi ngauri a vha hu ḓivhi. Ra gonya vha soko ri a ri thu swika. Nda ri vhone a ri thu swika. Ra gonya ra swika ra paka tsini na mavhiḓani vhone phawe vha tsa. Nda gonya navho ndo vha fara nga tshanḓa vho ngogoḓela. Ra swika mavhiḓani vha vho ima tsini na nṋe vha sa nyagi u bva tsini na nṋe ngauri vha tshi pfha uri hune ha vha na nṋe kha vho hu na mulalo. Nda vhuya navho vhone phawe ri tshi vhuya ra phakha zwiḽiwa nda dzula navho fhethu nthihi. Ndi tshi fhedza vha ri tendani kha sale ndi khou ṱuwa. Zwi amba zwori ho vha hone vhone phawe vha tshi khou nyonesa ndi sa zwi ḓivhi. Havha vhone phawe sa muneiba wanga ndi a humbula ḓuvha ḽe vha thoma u tou mpfuna vha mpfuna vha mpfunesesa. Ndi ḓuvha ḽe ndo vha ndi sathu shuma. Vhone phawe vha vho ima muḓini wavho, nṋe ndi muḓini wanga ngauri nda sina tshelede nda tshi bika nga khuni. Vha ima vha wana ndo vhea bodo ndi khou bika vhuswa ha vhutete. Zwa vha mangadza badi uri muṱhannga a to bika vhutete. Ndi khou ṱhaphudza, ndi khou dia, ndi khou pa pa. Vha ri u muṱhannga wo bika? Nda ri vhone phawe ndi a kona. U bva heḽo ḓuvha vhone phawe vha mbo ḓi ri ṅwananga a ni shumi ini every weekend ndi ḓo nda renga ṱhoho ya kholomo ngovhela ni ḓo vha ni ḓo mbikela yone, ndi ḓo vhuya na zwidzholodzholo zwoṱhe fhasi zwoṱhe ndo ḓa ra mixa ra shela. Ndi vhone phawe vhane nda vha ḓivha. Arali vha ndavhelesa a thi ngo sokou ambara zwiṅwevho, thi ngo sokou kanyela, ndo ambara suthu ende i khou mpfanela. Zwo itiswa nga vhone phawe vha ri tendani ni tshi thoma u shuma ni muṱuku mara ni ḓi ḓowedza u ambara badzhi ngauri badzhi i afha mini tshirunzi. Ndi hezwi zwine ṋamusi ndi tonga nga vhone phawe. Maipfi e vha guma vha tshi khou mbudza vha ya zwi ḓivha na mukegulu mianga vho Vera ndi mianga. Vha ri vha khou vhudza vhaṅwe ro ḓala, vha ri vha khou muvhona ṅwananga, vhathu vha ri khou muvhona, vha ri hoyu ṅwana hune a dzula hone tshitentsi tshawe ndo to munyagela ndi na vho Vera. Riṋe na ḓuvha na ḽithihi na mufumakadzi wanga a ri ngo struggle uri ri wane tshitentsi. Ende nṋe by that time ndo vha ndi Mpumalanga. Vho Vera vho sala hafha na mazwale wavho ane vha mufumakadzi wanga ngori vha tshi mu funesa nga maanḓa. Vha ri ṅwananga tshitentsi ho vha hu funa tshitentsi ndi tshi to nyagela tsini na nṋe. Vha ya vha nyaga tshiṅwe wa wana tshi matomboni. Vha rumela vhathu vha masipala vha ri kha vha ye kha mme a vhana. Vha nṋe ndi siho, vho Vera vha siho. Vha swika vha masipala vha swika vha dzhia mme a vhana. Vha ṱuwa navho vha ya vha sumbedza zwitentsi zwiraru hapfi kha vha ṋenge tshithihi. Mme a vhana vha ṋanga. Vho Vera na vho Ṋephawe vha bvisa tshelede yo tshi badela. Vha ri vhananga ni ḓo ri badela nga zwiṱuku nga zwiṱuku as long as ni na vhudzulo. Ndi neighbor ya vhukuma, neighbor ino funa vhathu. Vha ri tendani ndi khou ni humbela uri kha vhutshilo haṋu ni fune muḓi waṋu, ni fhaṱe na muḓi wavhuḓi une musi ni tshi humbula u ya hayani ni songo pfa ni khou koloṅwa hayani, Ni tea u gidimela hayani ngori ni a ḓivha uri hune na khou dzhenela hone ni tonga ni khou dzhena gai paradisoni. Na zwino maipfi a vho Ṋephawe oṱhe zwe vha ri tamela zwone sa dzi sa neighbor yavho, ndi khou pfa zwino zwa zwino vhunzhi hazwo ri khou zwi swikelela, ende na musi vha siho a ri nga vha disappoint, ri ḓo make sure nezwo vha ri vhudza uri tendani tshikolo ndi ifa, ni dzhene tshikolo na vhana vhaṋu ni vha ṱuṱuwedze tshikolo. Ngazwo ndo vha vhudza nda ri vho Ṋephawe nga dzi 4 dza May ndi khou bva u graduate Polokwane, vha ri ṅwananga I love that, I love that. Nganea maipfi maṱukuṱuku nṋe ndi khou ri dzi neighbor ri songo hangwa mukegulu vho Vera. Arali lufuno lwe ra vha ri nalwo kha vho Ṋephawe kha ri lu a ri lu siele kha vho Vera, ri vha fune, ri ye ri tshi vha ṱolela mma, we'll make sure ri ḓo vha ṱhogomela. Ndi a livhuwa. Ndi masiari vhathu vhoṱhe. Nṋe nga dzina ndi pfi Tshisaphungo. Zwavhuḓi vhuḓi a thi tu vha muneiba lini, ndi tou vha ṅwana wa Ṋephawe. Why ndi tshi ri ndi ṅwana wa Ṋephawe? Mufumakadzi wa vho Ṋephawe, Vho Veronica Ṋephawe, ndi makhadzi wanga. Vho Ṋephawe nṋe ndo swika nda thoma u vha vhidza uri khotsi ngauri ndi ṅwana wa makhadzi. I guess vhathu vha nga kona u zwi pfesesa. Ndo swika nda nanga upfhi ndi muneiba ngauri kha mashaka oṱhe a makhadzi wanga, arali ndi tshi khou tou tsheka circumference, ndi nṋe wa tsini sesa kha muḓi wavho. Hafha ha Ṋephawe ho iteesa zwithu zwinzhi nga maanḓa, madakalo na zwililo. Nṋe ndo swika he nda thoma u bvelela ha vhesa na madakalo manzhi. Ḓuvha na ḓuvha ndi nṋe kha mashaka manzhi we a vha a tshi dzhena muṱani wa Ṋephawe. Ndi tshi dzhena, ndi tshi bva, ndi tshi ya mushumoni, ndi tshi bva hashu ndi tshi ya mushumoni, ndi fhira ha Ṋephawe. Hai nga nnḓa kana nga badani, nga getheni ndi dzhena ḓuvha na ḓuvha ha Ṋephawe. Musi vho Ṋephawe vha si khou ita kana vha si na mutakalo wavhuḓi, muthu we a vha tshi thoma u zwi ḓivha kha vhathu vha nnḓa ndi nṋe, ngori nda ḓo vha dzhena nda ri makhadzi vho vuwa hani, mukalaha vhone vha hani. Muthu we a vha tshi itela uri ndi dzhene hafha Ṋephawe ḓuvha na ḓuvha ndi mukalaha. Magethe a Ṋephawe a vulwa nga vhadzimu, ndi amba hezwo to puṱedza. Mukalaha ndi vhone vhane vha ḓo maker sure uri ndi tshi swika a thi thumi nda vhidzelela, vha ḓo vhona u itela uri gethe ndi tshi swika nṋe ndi tshi fara ḽi vulee. Muiti wa hezwo ho vha khotsi anga vho Ṋephawe. Vhashu arali vha khou nyaga u itela uri vho Ṋephawe vha ambe tshiṱori tshilapfhu vhukuma, kha vha ri mukala hei ya vha vhona baki yavho, tshiṱori tshi ḓo thoma afho. Kha vha ri mukala mukegulu vha tshiṱori tshi ḓo thoma tshi sa gumi. Mukala vho Ṋephawe vho vha vha tshi funa zwavho vhathu vhanga, vho vha vha tshi funa makhadzi wanga nga nḓila yoṱhe, vha sa gumi u amba nga makhadzi wanga. Arali makhadzi wanga vha tovha na, ha tovha na misunderstanding ya mutakalo, ndi ḓo ndi tshi swika nga matsheloni muthu naho makhadzi wanga vha vha sa khou nyaga u mbudza, mukala vha ḓo mbudza u a ḓivha habe makhadzi wawe vho wa madeko vho suvha nga maḓi, hone makhadzi wanga vha tshi khou nyaga u ndzumbela mukala vho no mbudza. Nṋe ndi ḓo swika makhadzi hai ndi ḓo founa ndi tshi swika mushumoni, a vha ḓivhi na zwa uri nṋe ndo vhudziwa mini. Makhadzi vhone vha sa ambi uri vho wa, iwe wo pfa nga, ndo pfa nga mukalaha. Zwiṱori zwoṱhe zwine makhadzi wanga vha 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 sa khou ita zwi ita zwavhuḓi kha mutakalo wavho, mukala vha ḓo mbudza baba makhadzi vha gai. Zwi amba zwori ndi vho vha vha vhone muthu ane nda to ḓo uri ndi second king kha makhadzi, ngori ndi ḓo ri ndi tshi ṱoḓa makhadzi ndi ḓo vha wana kha baba. Kha fare ṅwananga, vhone abe u khou founa tshisa, vhone vha sa fari founu. Vho vha vha na lufuno vha muhulwane. Arali ndo vha ndi tshi nga ri ndi tshi vhona lufu, ho lu thungo lu vhona lini. Hezwi zwo ndzhuma vhukuma. Makhadzi wanga vho ilwa vhathu vhanga. Lushaka lwa Phawe lwo ilwa uri maḓuvha vhuya swike hafha. Na nṋe ndo vha ndi songo vhuya nda zwi vhona uri zwi nga itea so. Vho miṅwaha mivhili miraru miṋa nga iṱo ḽa muthu ndo vha ndi tshi ḓo zwi vhona zwori zwo fhela hafha fhethu. Mara hezwi zwo tou vha zwithu zwa tshifhinga tshiṱukuṱuku. Makhadzi wanga vha ri iwe ndi ya dokotela, a zwi ngo ita kha mukalaha. Nda ri makhadzi ha zwi ḓo ita, vha ḓi dzhena zwibadela vha tshi bva. Ṅwana wa khaladzi anga a zwi khou ita. Hezwi zwo sokou vha zwithu zwa zwidzhumedzhume vhathu vhashu. Ane anga zwi amba ri hai lwo tou vha vhulwadze ha tshifhinganyana, nṋe ndi khou hanedza hezwo. Ndi kale vhukuma lushaka lu tshi khou lwa uri mutakalo u vhuyelele. Ndi khou tenda ṋamusi uri reality yo swika ngoho. Zwi a konḓa u tshila kha reality ino. Vha Phawe, miyavho iwe khevha, mashaka, makhadzi khevha, kha ri vha tikedze mani. Vho lwa nndwa tshidele. Kha baba ndi ri khotsi yashu vhone Phawe vha eḓele nga mulalo, ri ḓo dzula ri tshi vha elelwa. Lufuno na u fara nḓila tshidele ri ḓo zwi fara uya no uya. Nga nṋe ndo vha ndi tshi ri vho vha vha tshi tou vha ḽimange ḽihulu, ngori vho vha vha na vhudele vhu sa takuwi fhasi. Zwavho zwoṱhe zwo vha zwi sa tou phaṱekanya pyaṱekanya sa vha ḽino shango. Ndaa. Ri khou livhuwa nga maanḓa kha vhadzulatsini vhane u nga ḓi tou inga u tshi pfa maipfi ane vha khou amba wa ri vhana vha Vho Brabeto vha no khou sumbedza lufuno lwe vha vha nalwo. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Ndo pfa ndi nnyi ndi tshisa tshi khou amba nga vhudele a tshi tou ri vhathu vha ḽimange. Nṋe tha thi vhuya nda vhona buse kha tshienda tsha Vho Brabeto, thi zwo uri ndi nṋe ndi ndoṱhe na, fhedzi vhudele ho vha hu ha nṱha nga maanḓa. Ri tshi khou isa phanḓa ri songo vhuya ra wana luimbo, kha ri mbo ḓi wana muimeleli wa dzi khaladzi. Zwezwi ndi tshi khou ḓi amba vha ḓo vha vha tshi khou ḓa ngeno phanḓa, ndi Vho Mrs Nevondo, hune vha tshi fhedza vha ḓo tevhelelwa nga vhaimeleli kana muimeleli wa vhaḓuhulu Vho Dr S Mapholi khathihi na Vho Hangwani Nekhalale. Nda tshi nga tama zwori vha tshi fhedza Vho Mrs Nevondo ri vhe ri khou wana Vho Dr S Mapholi khathihi na Vho Hangwani Nekhalale vha ḓo vha khou sendela ngeno phanḓa. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo u ṋewa tshipiḓa hetshinoni tsha u amba ndo imela dzikhaladzi dza Vho Pat ane nṋe nda vha muṅwe wavho. Havhaḽa vho fanyisiwa hafhaḽani kha tshifanyiso. Matsheloni ndi tshi vuwa ndo mbo ḓi humbula u dzhia tshinepe tsha khotsi ya havha tshe vha fodiwa vho 45 years back. Nda tshi sedza hezwi zwe vha ambarisa zwone muṅwadzi, nda wana vha khou tou edzisa zwe khotsi avho vha vha tshi itisa zwone. Vho vhofha na thai, vho ambara na suthu, vho tou doledza havha muthu. Zwino havha Vho Pat Nephawe vho vha vha mutuka muthihi wa Vho Johannes Nephawe na vhasidzana vha 10. Vho aluwa vho ḓowelesa khaladzi dzavho u fhirisa vhatukana vha mirole wavho. Ro vha ri tshi tshimbila roṱhe, ri tshi ḽa roṱhe, ri tshi tamba roṱhe sa vhana muṱani. Vho vha vha tshi funwa nga vhoṱhe sa malume muthihi muṱani, vho vha vha sa vhidzwi nga dzina, vha i soko vhidzwa upfi malume muthihi wa vhaḓuhulu vhanzhi. Vho no amba vhe vha amba uri primary yavho vho i dzhena Mangwele Diepkloof, Vha tshi dzula na khotsi yavho, riṋe vha vhasidzana ra ro sala hayani. Vho Singo vho zwi vhona, vho zwi amba zwa uri ha vhathu vha vha tshi tshila vha na vhusiṱotu. Baba vha zwi vhona zwa uri havha vho Phethe arali vha aluwa vha ngei Soweto zwa tshikolo zwi nga si tshimbile. Vha decide uri kha vha vhuye vha ḓe vha dzhene tshikolo ngeno hayani na riṋe dzikhaladzi dzavho. Na ngoho vha vhuya secondary education yavho vho dzhena na riṋe, zwa tou ṋaṋisa u funa nashu ngori vha ri tshi tshimbila ri vhararu ri kilasini ya tsini na tsini. Ha vhaṅwe vhana vha vha tshe vhaṱuku, vhaṅwe vho no vha vhahulwane, vho no vha miṱani. Zwino musi vha tshi ri tshi phasa secondary education, secondary ya Vhulaudzi, vha pfa riṋe ri tshi khou ri, riṋe ri khou takalela u ita vhudededzi tshisimani. Na vhone ngori vha vha tshi ri tshi ṱuṱuwedzana sa vhana vha muthu, na vhone vha ri na nṋe ndi khou ita honovho vhudededzi. Ra ṱuwa ri vhararu ri tshi ya tshisimani. Zwino sa ṅwana we a alutshela Soweto, vho vha vha sa levhi zwone zwi ri hangeini gudedzini. Vha tshi levhela vhaṅwe, vha tshi nyaga u rwiwa vha shavha, vha shavhela kha riṋe dzikhaladzi dzavho uri ri vha lamulele. Na ngoho ri tshi vha lamulela uri vha sa tou rwiwa vho ro sedza. Ro ḓo thoma u shuma roṱhe tshikoloni tsha Nyatema, he mme ashu vha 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 muṅwe wa miraḓo ya SGB hanefho. Ra ri khou shuma ri vhararu ri vhana vha muthu kha tshikolo tshithihi. Vha hanefho nga 1979 vha mbo ḓi wana ofa yo ḓo shuma radioni. A vho ngo shumesa kha vhudededzi, vha shuma zwenezwo zwa ita uri vha ḓe vha dzule ngeno Ṱhohoyanḓou, vha ṱutshela hayani yavho hangei Muruṅwa kha ḽa Vhulaudzi. Vha tshi ḓa ngeno ngori vha vha ṅwana muthihi wa muṱhannga vha sina mukoma na murathu, vha kombetshedzea u dzula na khaladzi yavho vhe vha vha tshi dzula nga afho P East. Vha dzula navho u swikela vha tshi kona u renga vho nnḓu yavho, vha vha na vhudzulo havho vhone vhaṋe. Zwino musi vha tshi khou shuma hafho radioni, yo vha i tshi pfi radio Ṱhohoyanḓou. Vhathu vha radio yeneiḽa ya kale vha ri vha khou ri koloda vho na vha si tsheo. Ho vha hu tshi pfi hangei radioni sa muthu ano funesa muzika, hu si na dzi record nnzhi, hu kha ḓi shumiswa aḽa ma LP mahulwane, dzi tshi ḓa dzi tshi dzhiwa miṱani yashu ha fhuriwa vho sivhara uri kha vha mphe dzi record hedzinoni ndi yo lidza radioni. Na ngoho ra dzi pfa dzi tshi khou lila, a dzo ngo tsha vhuya kha ṅwedzi tshe hone hedziḽa dza kale. Nga maanḓa mizika ya country music ya vho Dolly Parton na mini dzo dzhiwa miṱani ya dzikhaladzi dzavho dzi tshi yo sapota radio Ṱhohoyanḓou. Tshifhinga tsha musi hu tshi khou bvelela zwa Phalaphala, vha vha na problem ya uri zwino ndi iteni. Vha ri vhudzisa sa dzikhaladzi dzavho, vhaṅwe vhathu vha vha khou dzhia dzi package vha tshi ri tou litsha, vha tshi khou vhona ungari a hu tshena future kha radio. Ra vha ṱuṱuwedza uri a vha shume vha ye phanḓa, vha songo litsha ngori nangwe vha fhiwa package vha ḓo ḽa ya fhela vha sala vha tshi khou tambula. Kha vha shume vha tshi ya phanḓa, na ngoho vha shuma vha tshi khou isa phanḓa. Zwino heiḽani program ya vho mainei, nṋe khotsi ashu vha vha mufunzi. Hezwi vha tshi amba zwa dzikhambana na mini, ndi tshi khou vha vhudza ndi tshi, hei, nṋe mafhungo a dzikhambana a thi vhi nda a funa ngo vhone a vho ngo aluwa nga u vha aluwa kerekeni. Vha ri ndi ḓo itani khaladzi yanga, ndi mushumo a mi ri soko isa phanḓa. Zwino havha muthu vho vha vha sa vhangisiwi nga muthu hayani ngauri vha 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 muṱhannga muthihi, vho vha vha vhone vhane vha imelela muṱa kha tshiṅwe na tshiṅwe. Arali hu na dzi graduation party dza vhana vhashu, dzi mpfu na minyanya, ndi uri muimeli wa muṱa ndi vho Pet malume, nahone vha tou pfi malume, malume vho dzula vha zwi automatic uri ndi vhone muimeleli wa avha vhana kha lushaka lwa hanefhawo. Zwino vho vha vha tshi funa vhana vha khaladzi dzavho nga maanḓa, vha tshi vha ṱuṱuwedza zwa pfunzo sa izwi vha khou pfa vha ṱuṱuwedza zwithu zwinzhi. Hezwi vho phasa vha vha tshi pfa vha proud nga maanḓa kha vhana vhavho vha khaladzi dzavho. Vha vha tshi funesa profession ya vhudokotela havha muthu vha ṱuṱuwedza havha vhana hafha muṱani wa khotsi anga he vhana vha khaladzi vha vhana vha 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 vhoriṋe dzikhaladzi dza vho Phethe vha ṱuṱuwedza havha vhana zwa swika hune ha ra kona u bveledza madokotela a 9 kha vha vhandele zwanḓa. Ha vha na dzi engineer, dzi business science, dzi accountant, dzi educators, dzi SAPS, ndi uri profession dzoṱhe dzine vha dzi ḓivha dzavhuḓi dzi hone kha vhana vha dzikhaladzi dza vho Phethe. Vho shuma nga maanḓa vha tshi vha ṱuṱuwedza. Hu tshi rengwa goloi i fanela u thoma ya ya malume kana a thoma yo vhiga kha malume ndi khou ṱoḓa u renga goloi, ndi uri i ḓo zuwiselwa vhathu vhoṱhe uri ṅwana wa khaladzi yanga o renga goloi. Vha to takalesa muṅwe ṅwaha muṅwe ṅwana wa khaladzi yavho o renga na tshopa, vha pfa vha tshi zwi takalela nga maanḓa, vha tshi ṱuṱuwedza nga maanḓa. Zwino zwo rali riṋe dzikhaladzi dzavho ro hanganea, ndi zwone ngori a ri tshena muṅwe khaladzi, fhedzi kha vhuṱungu vhe vha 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 khaho ri khou ri Mudzimu o vha awedza. Riṋe ri khou edza sa Yobo we musi zwo muwela a gwadama losha Yehova a ri ndo bva muvhilini wa miyanga ndi sina tshithu, ndi ḓo humela ndi sina tshithu. Riṋe ri khou ri Yehova o dzhia, Yehova o ṋea, Yehova o dzhia, dzina ḽawe kha ḽi rendiwe. Sa izwi vha khou pfha upfhi vho Phethe vha vha tshi funesa jazz ndi muzika, zwino riṋe nga maanḓa ra ri tshi funesa gospel. Zwi amba uri u imba vho tshi bva khotsi yashu ngori ra ri tshi imba ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe nga madekwana ri tshi ita dzithabelo. Zwino ndi khou nyago u imela vhakomana vhanga na vharathu vho salwa afha, ndi tshi khou amba maipfi a muṅwe muimbi we musi zwo muwela a imba a ri: When peace like a river attendeth my way, when sorrow like sea balance roll, whatever my Lord you have taught me to say, it is well, it is well with my soul, it is well with my soul, it is well, it is well with my soul. Ndi khou ri muya wa khaladzi yanga vha eḓele nga mulalo. Ndi tshi fhedzisa ndi tshi ri vhana vha khaladzi yanga pfunzo ya vhafunzi no i pfa, hupfi nḓevhe ya tsini ya ḓipfela. Ndo livhuwa. Ndi khou livhuwa nga maanḓa. Zwa zwino hu ḓo vha hu tshi khou takuwa muimeleli wa vhaḓuhulu vho Dr S Mapholi khathihi na vho Hangwani Ṋekhale. Zwezwi vha tshi khou ḓi ya phanḓa hu na goloi yo thivhaho nḓila hafho, ndi DCB 743L, DCB 743L. Ro ri humbela zwo ri vha bvise goloi yavho i khou thivha nḓila. Ndi masiari vhathu vhoṱhe. Nṋe ndo ima hafha ndi nṋe Sheini Mapholi. Havha vho Ṋephawe vho vha vha malume anga, so ndi muthihi wa vhaḓuhulu vhe mme muhulu vha kamba ngaho uri vhanzhi nyana, so actually very honored uri hu vhe nṋe nda ima hafha ndi khou imela vhoṱhe. Hu na zwinzhi zwine ndi nga amba, ndi khou amba nga malume anga zwine vhaṅwe vho no ḓi amba nga hazwo, zwe zwiṅwe zwa zwiṅwe zwe mme muhulu vha amba ngazwo hafhanoni ndi zwa u ṱuṱuwedza. Ndi muthu we vha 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 encouraging nga maanḓa. Nṋe ndi tshi ḓo ri no dzula zwezwi ni tshikoloni, malume vha ni foinela randomly vho dzula na vhangana vhavho, vha soko thoma u ni vhudzisa na dzimbudziso, ni ngo to pfa zwa uri no vhona kha tshipikara uri ni kone u fhindula, uri vha kone u vha vhudza uri ano zwi pfa. Vha founela na muṅwe ngo ralo ngo ralo. So one other thing zwe muṅwe na muṅwe vha ḓivhela ngone ndi uri my uncle was a very neat and well dressed man. Ndi uri vha vha sa nyagi tshithu tsha tshika tsini navho, or arali vha vhona uri tshithu a tshi ngo dzula zwavhuḓi vha ḓo ni vhudza. At some point ndi khou ḓivha university, I remember zwezwi ri khou ḓi hula, ndebvu dzi tshi thoma u bva, ndi uri ndo vhuya hayani vha ri vha khou ḓo mbona, and then vho ḓa vha dzula ra ḓi amba, and then hezwinoni ngori a dzi khou ḓo thoma u bva dza tshi vho sokou tou litshiwa dzi tshi hula. Vho ri vha tshi vho ṱuwa vho ri ha muḓulu zwino ngori dzi khou bva dza ita dzi tshi geriwa man, a dzi ngo tea u tendelwa uri dzi soko uri dzi soko tou hula ngo ralo, uri dzi ite dzi tshi fana dza malume. Nda ri hai ndi ḓo farela hanefha. But what was most important ndi uri kha vhaḓuhulu vhavho vhoṱhe vho vha vha tshi zama uri vha make sure uri even if ri si khou vhonana kana ri sa ḓivhi zwa uri muṅwe u khou ita mini nga tshifhinga tshiṅwe, na ni tshi ri no ṱangana malume na ni tshi ḓo pfha zwine vhaṅwe vhathu vha vha khou ita, na ni ḓo fhedza ni khou ḓivha zwa uri nnyi u gai u khou ita mini, even if ni khou ḓo fhedza tshifhinga ni songo vhonana. So which was very important because vha vha tshi nga glue hu heiḽa ye ya vha tshi ri sa muṱa sa vhaḓuhulu vhavho ya tshi ḓo vha yo ri fara ngo rali, and u ṱuwa havho ri ḓo vha ro xeleliwa. So I just hope uri ri ḓo continue uri ri kone u farana ngo ralo. Ndo livhuwa. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Hu pfi vha ri bvu dzi songo ita mini nga iṅwe nḓila, vha khou dzi songo tonga ḓaka, a zwone. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Na zwino nda khou ṱoḓa u tou musedza zwavhuḓi. Hai a dzi ngi ḓaka lini. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Zwa zwino ri ḓo vha ri tshi khou takusa Vho Mene Phawe, Vho Vera. Ri ḓo vha ri khou pfa maipfi a no bva khavho, fhedzi hai ri ḓo no khou bva kha Palesa. Iwe na uṱulutshewa iwo vhona hu tshi phanḓa nangwe mivhundu tshewone ngemusana ono vhonala takalo takalo ngephanḓa ri ḓo ḓi ṱangana henengei ri ri takalo ngephanḓa ri ḓo ḓi ṱangana henengei takalo takalo ngephanḓa ri ḓo ḓi ṱangana henengei ri ri takalo ngephanḓa ri ḓo ḓi ṱangana henengei riṋe ri songo timatima nangwe ri tshi shengedzwa tshikhala a tshongo tsha lapfa awelo hashu ri nga imba ra ri takalo takalo ngephanḓa ri ḓo ḓi ṱangana ri ḓo ḓi takalo takalo ngephanḓa riṋe ri ḓo ḓi ana ro bva kereke fhedzi kereke fhedzi takalo taka ri ḓo ḓi ṱangana henengei takalo ngephanḓa riṋe ri ḓo ḓi ṱangana henengei. Well, God is good all the time. Nṋe ndi muḓulu wa Vho Vera na Vho Ṋephawe. Very anxious, ndo tshuwesa hezwi ndi afho thungo zwi ḓowela. Thi? So ndi khou ḓo vhala vhurifhi vhune vhu khou bva kha makhulu wanga lu khou ya kha makhulu wanga. It reads as follows. To my beloved husband who refurnished my life for the better, and without acknowledging the way in which you impacted my life and the lives of our children and those who are close to us. You are a very kind and generous person, a very selfless life. My darling pet, your love for life was infectious. You motivated me to live in the present moment and cherish everyone around me, as we will never know when they will be called to the glory and depart from this world. Honey, even though you have gone to be with the Lord, the memories we shared will forever serve as proof that you loved me. And by that, I will forever remain grateful to the Lord Almighty who connected us. Oh, my husband, the countless warm meals you've made for me and prepared, the way you honored my presence, and the way you used to call my name and call me madam in every room I walked in, the way you've always spoken good about me, the way you used to try to make me happy and smile when I had terrible days. My favorite time of the day was coming back home to you, my love. I remember at times where I would be at work and you would call me to check my text messages because you sent me funny videos and you wanted to share moments with me. You loved me, you spoiled me. And ever since we met, till the time of your end time, you treated me good, never changed on me as years went by. You've always remained the same. And honestly speaking, vha ipfi princess treatment. I experienced that at my old age, even my young age when we started meeting. I remember when I wanted to soften his heart, nda tshi ri musanda, zwoṱhe zwa ṋoka, zwoṱhe zwa melta, nda wana tshine nda khou ṱoḓa. My life will never be the same without you. But you've given me so much courage, so much hope that any challenge in life that I face, I'll be able to conquer it. I'm only left with memories right now. Sure thing, the kids that we have, the family that we have will be a reminder that you're a good man and that you're a very kind, generous person. Who's going to tell me, or madam, vho vhuya na mushumoni? Who's going to say, ndone vho tshaisa zwinona. Vho vho hani mushumoni? Who's going to listen to my long, long howling about how work was, how my day was? Lost a best friend, because within my marriage I had a best friend. It was just not only my husband. It was the only person that I would talk to about anything, and the only person And I just wanted to let you know that many of you are in pain, but the pain that I feel is different. Because this is the person that I had to live with every single day of my life and I met. And we all know it's hard to put words in my mouth now or say anything. But to be precise, you meant the world to me. To us, no, my husband was a huge fan of jazz music. While he may not be here to enjoy his genre, I find it so honor him through playing a jazz song. I know he would have been he would have loved nothing more to see all of us here today celebrating his life with some some sweet soulful sound. To my husband who will forever live on through our shared love and memories, may your soul rest in peace and may it bosom of the Lord till we meet again. Thank you. Ri ḓo ita zwenezwo ri ḓo humbela bende i ri ḓisele luṅwe luimbo lwa jazz sa zwe ra humbelwa zwone. Luimbo lu lu tshi swika magumoni ndi khou fha tshifhinga bende uri vha tshi khou dzudzanya nga fhaḽa luimbo lu tshi ri ḓo vha ri tshi khou takusa vha tevhelaho ri ḓo vha ri tshi khou takusa vhana ri ḓo humbela vho Dr M Nephawe khathihi na Rita D Nephawe vha vha tshi khou sendela ngeno phanḓa zwezwi luimbo lu tshi swika magumoni. Zwanḓa. Nṋe ndi nga thoma ngori jazz, jazz, jazz. Vha na tshifhiwa Patrick Nephawe. Ndo ima hafha ndo u representa vhakomana vhanga, dzikhaladzi dzanga. These are my siblings from this side to this side. These are Patrick Tshifhiwa and Mamvera's children. Kha humbela uri vha vha vhandele zwanḓa. Our father was a legend, and his memory will live. We'll make sure he legend, and his memory will live. We'll make sure his memory lives on. Vhone Phawe vho vha vha muthu wa lufuno, muthu wa vhudele. Arali hetshiḽa statement tsho no pfi cleanliness is next to godliness, zwi vha zwi khou amba uri hune khotsi ashu vha vha hone zwino vho to dzula tsini tsini hanefhaḽa. Eish, ndi nga amba zwoṱhe, mara tshine nda tshi funela tshone khotsi ashu ndi tsho uri vha tshi funa vhana vhavho nga maanḓa. He loved us equally. He never spoiled us. He groomed us to be the best. If you are a doctor, you are the best doctor. If you are an accountant, you are the best accountant. If you are a lawyer, so he groomed us to be the best. Uri a huna tshine tsha nga ri balela sa vhana vha Phawe. That's how we were raised. We were never spoiled. Vha khou vha vhona vhafumakadzi vho nakani, ndi vhafumakadzi na mazhinda. Vho naka nga vhuṱali na nḓivho ha baba. Muṅwe muthu ene thi nga si tse hafha ndi songo mu livhuwa ndi Mavera Mawe. You loved our father. You loved him unconditionally. You had your best years. Ndo vha ndi navho baba vha tshi ri onesa. I saw you break down because your best friend left you. Mara nṋe ndi khou vha vhudza uri havha vhana vhoṱhe vho imaho hafha, vhana vhavho, we will stand by you. You are forever our mother. Vha ḓo dzula vho vho vha miyashu ngauri vhanzhi vhashu hafha ndi kale ri si na vho mme. Ro alusiwa nga a single father, vha ri ḓisela mme vha lufuno nga maanḓa. Miṅwaha minzhi yona ro naka roṱhe ngo rali. Khombelo vha ri vhandele zwanḓa. Our father loved jazz. That's why today's theme is black quality, cleanliness, and jazz classic music. He was one of a kind. He touched a lot of lives, including his children. Ro vhona vhaṅwe vhana vhavho hafha, vhene vha tou vha vhana vhavho, mara riṋe vha malofha nga nḓila ye vha vha khou vha amba ngayo, ri vha ḓivha ngayo. So I would love to thank everybody who's here. And we all want our father to be buried tomorrow in dignity, in style, cleanliness, na lufuno. Ndi nga vhidza mukomana wanga Khangale na Mukonḓi Vhamba. As nṋe ndi to phapha. Ndi to phapha. And ndi amba nga maanḓa, ndi nga amba latsha. So I will want to give the honors to my older sisters. Lumelisa vhathu vhoṱhe nga dzina ḽa Murena na Mutshidzi washu Yesu Kristo. Amen. Nṋe ndo imaho hafha ndi nṋe ane vhathu vha ḓivha khotsi anga sa khotsi a Mukonḓi. Ndi nṋe Mukonḓi ane ambiwa. Ndi nṋe muhulwane kha vhasidzana vha vho Nephawe. Zwiḽa zwe ra vha ri sa ṱoḓi zwi tshi itea, zwo itea. Zwi khou vhavhesa, zwi khou konḓa. Mbilu dzashu dzo sokou kwashekana a hu tshena tshithu. Fhedziha, vho amba Murena, vho dzhia zwi re zwavho. Kha vha awele, kha vha eḓele baba. You have spoken, my Lord, let it be. U onesa hani khotsi au zwa u fhedzisela. U dovha wa onesa hani mubebi wau wa u fhedzisela. Tsiwana ṋamusi ndi riṋe a hu tshena mubebi. Vhane vha tshenavho ndi vha mashudu. Ro sokou ḓaḓa ro sokou hanganea. Zwi nga ndi miloro. Hu nga phone call ya baba i ḓo dzhena vha ri smile it was only a joke. Yo vha i miswaswo. Fhedziha a si miswaswo vho ri sia baba. He is no more. Kha vha a eḓele khotsi anga. Kha vha awele. Murena vho amba. A ri tsha ḓivha. U ṱalutshedza hani tshitshavha tshingafhangafha nga ha khotsi ashu vhe vha ri sia ri songo lavhelela. Hai zwi khou vhavha. Hai vhone Mudzimu vha a ḓivha. Ro laṱea ri tshe na maanḓa. Ndi livhuwa na u khoḓa Mudzimu nga vhone khotsi anga. Vho ri funa vha ri hulisa vhe vhoṱhe. A proud dad you were. U bva tshe ra lovhelwa nga mme ri tshe vhaṱuku fhedzi. Ha? A vho ngo ri laṱa khotsi anga sa vhaṅwe vho khotsi. Muṅwe na muṅwe a nga vha na khotsi, a nga vha khotsi a vha na vhana. But it takes a great man to be called dad and to be a proud dad. Vho vha vha tshi ḓirwa khana ngazwo. You were proud. A si vhanzhi. Vho khotsi vhane vha nga sala vha tshi kona u hulisa vhana vha mufu vhe vhoṱhe nga maanḓa vhasidzana. But he did it. Vho zwi kona. And vho vha vhe proud. Proud to show off his kids. Vha tshi ḓirwa khana nga riṋe. Khotsi anga vho vha vha tshi funa vhana vhavho vhoṱhe. Vhoṱhe. Not just nṋe na Khangale. Ha! Lufu lu ya vhavha vhiwe. Zwi khou vhavha. Vha sa zwi ḓivhi vha nga ri ro vha ri na mme. Hai, zwo vha zwi tshi konḓa. Zwi songo leluwa na luthihi. Hezwi vhathu vha tshi ri vhona zwine ra vha zwone ṋamusi, zwi nga zwo vha zwo leluwa. Hai, na luthihi. These are the fruits and achievements dza khotsi ashu Vho Tshifhiwa Patrick Nephawe. He did it alone. He stood up and he did it for us. Vho vha vha tshi ḓirwa khana nga riṋe wee, khotsi anga. Vho vha vha tshi ṱhompha pfunzo nga maanḓa. Tshikolo phanḓa, u ya funa u funi, wa hana paka vhudau, u bvele u mvele muḓi. Zwi nga tshiṱuhu thi. Mara here we are, khotsi anga. Khotsi anga vho vha vha tshi ri founela. Ṅwananga, ndi ene nnyi? Ndi nṋe Mukonḓi. Mukonḓi wa vho nnyi? Wa vho Nephawe. Ndi dokotela ḽa nnyi? Ḽa vho Nephawe. Ndi dokotela ḽa vho Nephawe thi. Ndi na lawyer nṋe thi. You remember when I said study? It's not because I did not love you. It was so that ni vhe na vhumatshelo havhuḓi. I am proud of you, my child. I think he felt bad at times. He thought he did us wrong. But no, he blessed us. Vho ri hulisa nga ṱhompho. Ṱhompha vhahulu. Thembani kha Murena. Vho vha vha tshi ḓivhidza murena washu wa vhuvhili. Ndi nnyi, ndi nṋe nnyi, ndi na mudzimu waṋu wa vhuvhili. Vhone ha, zwi a vhavha, zwi khou konḓa. Fhedzi ha murena vho amba kha vha awele. U ṱutshelwa nga ha murathu washu Mutshinyani Nepal, Prudence Nepal, zwo vha vhaisesa. Ndo vha ndi sa thembi uri he will survive it. Vho vha vha tshi vhona vhana vha thanga yavho vha ri that could have been my child. That could have been my child. But the grace and mercy of God and the love of his wife, Mane washu Vho Vera Nepal, kept him strong, gave him hope, helped him raise us with strength. Thank you. A si vhokhotsi vhanzhi vhane vha nga sala vha tshi hulisa vhana vha vhasidzana vha si na mme. Zwi a konḓa, fhedzi baba vho zwi kona. He stood up, strong and tall, though with pain and sweat, and he did it. Thank you. Ro livhuwa. We are who we are because of you. Vho vha vha tshi funa u dzula vha tshi ri humbudza uri ndo ni hulisa ndi ndoṱhe. Nanga tshifhinga tshe vha ḓa kerekeni anga vha ri vho ima muṅwe na muṅwe wa tshivhidzo no ṱuwa tshi ḓivha zwa uri I am a proud father, I did it, I was single, I did it. Where would you be without me? Nga ngoho, where would we be? Zwo vha zwi songo leluwa na luthihi, fhedzi ha vho zwi kona. I'm proud of you, Dad. Our hero, our anchor, our strength. We are proud to be called your children. Fhedzi zwi khou vhavha, baba vho ri sia ri songo lavhelela. Fhedzi ha murena vho amba kha vha awele, kha vha eḓele. Khotsi ashu vho ri hulusa nga lufuno, vha ri gudisa uri ri ṱhomphe muṅwe na muṅwe. Vhahulwane vha ya ṱhomphiwa, vhana vha khotsi anga a vha semiwi. Ndi riṋe a ri ḓivhi u semana, u sema vhathu vhahulwane a ri ḓivhi lunyadzo kana wo tou khakelwa nga nnyi kana nnyi. Khotsi ashu vho vha vha sa zwi imeli hezwi na luthihi. Ro livhuwa baba. Baba vho vha vha tshi funa vhana vhavho se nda amba. Kana ndi mufhio o funzea ngo funzea. Be comforted, my brothers and sisters. You were loved. Baba vho vha vha tshi ni funa. Vha tshi ni funa. He loved jazz. He loved his phone. Social media ya ḓa ya khakha. Ro vha ri tshi dzulelwa ri tshi founelwa u rumelwa dzi video dza u seisa zwinepe, hone vho vha vhe number 1. Baba vho vha vhe mukalaha nga miṅwaha fhedzi. Vhudele ha hone goloi ya mashika, muthu a sa tambi ngadeni, a vho vha number 1. He was proud of his home, muḓini wavho na mukegulu wavho. Vha vha vhudzise vha mashaka. He loved jazz and blues. Jazz, jazz, jazz. Hafho a huna e a vha a tshi nga pikisana navho. Ri ḓo ṱuvha u rumelwa dzi jazz music videos. Dzi I love you my child, I am proud of you my child. Dzi video dza u seisa zwone zwo fhela zwoṱhe. Zwo ṱuwa na muṋe wazwo. Ri ḓo dzula ri tshi vha elelwa misi yoṱhe u swika ḓuvha ḽa mafhelo. Ndo livhuwa lufuno lwavho, ro lu vhona lwoṱhe. Fhedziha murena vho amba kha mmane washu, khotsi munene, vho makhadzi, khonani dza baba, vhashumisani, vhadzulapo, vhathu vhoṱhe, vhafunzi, mashaka, tshitshavha tshoṱhe tsha SABC, vhoṱhe vhe vha farana na u funana na baba. Ndo luga khotsi anga, kha vha awele, vha lumelise mmawe na mutshinyani. You have fought, you have fought the good fight. You have finished the race. You have kept the faith. You can rest now. Forever loved, never forgotten, till we meet again. Ri khou livhuwa nga maanḓa arali khamusi nda tou vhudzisa vhashumisani na nṋe vhe ra shuma na na vho na vho Pat Nephawe. Hu na muthihi wavho a sa zwi ḓivhi zwo ri vho Pat vha tshi funa vhana vhavho? A huna thiri. Ro vha ri tshi to zwi ḓivha, ro vha ri tshi vhudziwa nga ha vhasidzana vhanga misi yoṱhe. That he loved you is something that na riṋe we can attest to. Ndi uri a tshi vhudziwa zwa uri nnyi u khou ḓo vha na ṅwana kana o no vha na ṅwana, nnyi u khou ita mini, he really, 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 really loved you. And lufuno lwe a lu ṋe, lwe vha lu ṋea na vheiwe, riṋe vho ri sumbedza vho na mushumoni. I mean, I remember most of us ra tshi vha vhidza uri daddy, you know, because that was what he was. Zwino ri khou livhuwa nga maanḓa, ri khou livhuwa nga maanḓa. Ri tsini no fhedza mushumo wa ṋamusi. Zwa zwino ndi ḓo tama uri hu vhe hu khou tou pfala luimbo, lu khou tou pfela fhasi. Ri ḓo vha ri khou takusa Ramabulana, Muhali, ndi ene ane a ḓo vha a tshi khou ri ḓisela nganea vhutshilo. Ndi ḓo humbela zwo ri ri ime nga milenzhe, vhoṱhe vhane vha nga kona nga u ḓiṱukufhadza, ri khou humbela zwo ri vha ime nga milenzhe, ri tshi ḓo vha ri tshi khou wana nganea vhutshilo. Nganea vhutshilo ya munna wa vhaṋe vho tshifhiwa Patrick Nephawe Brapeto sa zwe vhathu vha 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 tshi vha vhidzisa zwone. Mufu vho bebiwa nga dzi 22 September 1956. Ndi ṅwana wa muṱahabvu Vho Johannes Nephawe na Vho Flora Nephawe. Vho vha vhe vhone mutuka muthihi kha khotsi avho na khaladzi dza 10. Vhavhili vhaṱuku vho lovha mahoḽa. Vho bebelwa ngei Mauluma ha kale Masakana Tshakhuma. He u bva afho muṱa wavho wa ḓo pfulutshela Nzhelele Muruṅwa ha Radzilani zwo kunda vhalala nga 1960. Munna wa vhaṋe Vho Tshifhiwa Patrick Nephawe Brapeto vho thoma tshikolo ngei Gauteng Province Mangwele Primary Diepkloof Zone 2. Vho ḓo vhuya fhano hayani vha ḓa vha dzhena sekondari ya Vhulaudzi ine ya wanala kha ḽa Radzilani Nyatema zwo kunda vhalala. Vho ḓo isa pfunzo dzavho phanḓa ngei Tshisimani College Tshakhuma he vha gudela hone vhudededzi. Mufu vho ḓi tshiambila Sa vhaṅwe. Vho ya vha shuma Nyatema Primary School, vha ya vha shuma na Matshavhawe Primary School a Magadani u swika vha tshi litsha. Vho ḓo ṱutshela vhudededzi nga 1979 nga ṅwaha wa phendephende. Mufu vho vha muthu we a vha o ṱalifha nga maanḓa, lwe vha ḓo kokodza mbilu ya mukalaha muṱahabvu Vho GM Ramabulana, vha fhedza vho vha thola vha muhashi kha radio Thohoyandou ine nga luambo lwa ṋamusi i vho pfi Phalaphala FM u swika vha tshi notha. Mufu vho notha Phalaphala FM nga 2019. Vho vha zhendedzi ḽa lufuno lwa muzika wa jazz, jazz, jazz. Vha wana na pfufho. Dziṅwe mbekanyamushumo dze vha shuma khadzo vha tshi khou hasha ndi mbekanyamushumo ya vhomaine, Dokotela Uri Mini, vhaimbi na vhasiki vha Venḓa. Munna wa vhaṋe Vho Tshifhiwa Patrick Nephawe Burabeto vho vha thonga na mbaḓa kha lushaka lwa havho lwa Phawe, vha sa nangi kha zwiṱanga. Vho vha vhe munna wa ndele, munna wa tshiṱongisa, wa u ḓifuna, wa u funa zwithu zwavhuḓi. Vhudele ho vhonala musi vha tshi kha ḓi vha na nnḓu Golgotha, he vha vhuya vha wana na pfufho nge muḓi wavho wa vha wo nakesa. Vho vha vha tshi ṱuṱuwedza u konḓelela pfunzo, u fara na lushaka na u bvelela. Vho thoma u xelelwa nga mutakalo u bva 2019. Ndi henefha he mufumakadzi, vhana na mashaka vha ita zwoṱhe zwi konadzeaho u swika zwino vhulwadze vhu tshi goḓombela vha ri sia. Vho Tshifhiwa Patrick Nephawe Burapeto vho sia miaro, mufumakadzi wavho vhe vha tikana naye u bva kale Vho Vera Veronica Nephawe, vhana, khaladzi, vhaḓuhulu. lwa tshidele thonga yo Ae, ae. Nguluvhe dza luonde zwibya muṱaḓa zwi luvhola. Ndo livhuwa. Dzina ḽawe ndi Yehova ha balelwi nga tshithu. Dzina ḽawe oh ndi Yehova ha balelwi nga tshithu. Ri ri a re Ri khou livhuwa Ngudo Praise. Ro swika magumoni a mushumo wa ṋamusi. One hai nṋe nda nga ri ndo ya livhuwa kha vhone vhoṱhe u ḓa havho u tikedza muṱa. Ndi pfa uri ndi ḓo vha ndi songo to amba zwo eḓanaho. Zwo ralo ri khou tama u humbela vho Ravele M vha ḓe ngeno phanḓa vha ṱahise dzindivhuwo dzavho khathihi na u ri ṋetshedza nḓivhadzo. Vho Ravele. Hallelujah. Hallelujah. Jazz, jazz, jazz. Nda ndo tama khamusi na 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 hola muzika a thi thu ḓivhi dzino dza hone holi hola hone na dzhena ngawo mukala vha tshi khou amba hanefho heiḽa houḽa muzika we vha tshi dzhena ngawo vha tshi khou kha program vha tshi jazz jazz jazz. Fhedzi ri ḓo ri khou tenda uri zwo no tou rali. Nṋe ndi khou ḓa hafha ndi tshi khou ḓa ndo imela muṱa wa Nephawe na wa Mamburu ri tshi khou ḓisa dzindivhuwo na dzinḓivhadzo kha mushumo wa Burapeto vho Tshifhiwa. Ndi khou tou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu tsho ri tondaho ngo tou rali na mutsho wa vha nga nḓila yeneyi yo tou rali. Mudzimu vha ri ri vhe na dzindivhuwo kha zwithu zwoṱhe, ndi ngazwo vha tshi khou vhona nṋe ndi hafha ndi khou ḓela zwezwo. Ri khou livhuwa vhaḓinḓa vha Mudzimu tshiimoni tsha Kristo, vhafunzi vho TS Muligwe vhe vha ri fha ipfi ḽa nga masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ḽe ḽa vha ḽi khou ri tsivhudza uri vhutshiloni zwithu zwo dzudzanyisa hani, ri fanela u dzi phiripherisa hani. Ri khou pfa ri tshi khou vha livhuwa naho vha si tsheo. Hu na vhaṅwe vhaḓinḓa vha Mudzimu vhane vha vha hone hafha na vho ri tikaho nga dzithabelo hanefho hune vha nga vha vha hone u itela uri ho mushumo wa ṋamusi u tshimbila ngo tou rali. Ri khou pfa ri tshi khou vha livhuwa dzina ḽa Mutshidzi washu Yesu Kristo. Haleluya. Ri khou ḓa hafha ri tshi livhuwa vhashumisani vho Brapeto Majanti Bai, ri khou vha vhona vhakalakhe vhaḽa. Ri khou pfa ri tshi khou livhuwa vho ḓa u tikedza vha muṱa wa Ṋephawe, zwi tshi khou bva kha uri vho shuma zwavhuḓi na mukalaha vho Ṋephawe. Ri tshi khou ri nga zwenezwo Mudzimu kha vha tonde a vha fhaṱutshedze kha mushumo woṱhe we vha u ita. Ri khou vha livhuwa. Vhukati hashu hafha ri na vhahulwane vhashu, ri na mahosi hafha. Zwezwi naho ri tshi zwi ḓivha zwa uri na vhaṋe phavho ndi mahosi, ndi vhakwevho. Vho pfa hafha na vhe vha vha khou amba nga ngeno ya vhutshilo vho zwi sumbedzisa. Ri khou livhuwa vhahulwane vhashu, ri tshi khou ri muthombeni u sia zwithu zwinzhi na vhalanda hangei hune vha dzula hone, vhaṅwe vha khou itisa zwiṅwe mara vha ri ndi haṋe phawe. Ri khou pfa ri khou livhuwa mushumo vha u ita vha tshi khou ḓo tikedza ḽizhaka nḓila muthombeni. Ri khou ḓa hafha kha mashaka na dzikhonani. Musi hu na zwithu zwo raliho, hu na zwithu zwinzhi, wa pfa muṅwe a tshi nga a tshi ya nga hangei, muṅwe a ya hangei. Vhathu vha vha tonga madzhulu o fhembiwa a phuleithini ya luṱanḓala, dzhulu ḽi bva nga nḓila iṅwe na ḽiṅwe, a ḽi na oda. Fhedzi ri khou pfa ri tshi khou livhuwa uri vhathu vho swikelela kha ḽithihi uri mushumo u tshimbile nga nḓila ine wa khou tshimbilisa ngayo zwino. Zwino nṋe ri khou pfa ri tshi khou livhuwa mashaka oṱhe vhe a vha tshi khou dzhena hafhaḽa hayani, vha tshi khou tikedzana na vho Vera na vhana, vhaḓuhulu, dzikhaladzi. Ri khou pfa uri nga zwezwo zwithu vho ri ita vhathu, ri zwine ra vha zwone nga zwe vha zwi ita. Hezwi zwe ra zwi ita ro vhe na memorial service, ro ri u ṱavhanya u thoma ra vha ri khou itela uri vhathu vha boḓe. Ndi ngazwo na mutshimbidza mushumo hafha na huli ra ro amba a ri thi nga imisi muthu, ra ri khou itela uri vhathu vha ambe uri matsheloi vha ḓo vha vho no amba zwine vha nga vha vha khou amba, vho zwi amba ṋamusi uri matshelo program a i nga ḓo ri tshimbila nga nḓila ine ya tshumisa zwone ṋamusi. Zwino ndi ngazwo vhathu vho vhona zwo tou ralo vha ri konḓelela. Ri khou pfa ri khou livhuwa uri konḓelele vha u ita. Zwino hafha nṋe ndi khou ḓa ndi khou ḓisa dzinḓivhadzo. Nḓivhadzo dzine ra vha nadzo ndi dza uri mushumo washu ri khou khunyeledza matshelo hanefhano nga 6:30. Zwino zwe ra vha ri tshi khou tou humbela sa muṱa, ri humbela uri vhuyeni hoṱhe vhene vha khou bva thungo tsini na kule vha swikelele hafha kerekeni, uri hangei hayani vho dzi vhona dzi bada dza hone ndi dzi khona khona, zwiendisi zwi nga si tou dzula zwavhuḓi, zwa ḓo dovha hafhu zwa lengisa mushumo uri musi ri tshi bva wa wana ri tshi vho dovha ra lenga. Ndi zwone ro humbela vha vhuendi uri vha ri thuse uri ri tshi ḓo tshimbila hu songo vha na fhethu hune ra nga ima. Fhedziha ro vha ri tshi khou humbela uri hangei vhane vha nga vha hangei muṱani hu vhe havha vha ḽaini dza phanḓa hedzi mbili na hedzi ḽaini, havho vhone vha pfhi ndi vhalidzi na vhashaka na vhahulwane nya vha vha muṱa, ndi vhone vhane ri khou fanela u takuwa ri hayani uri zwi kone u tshimbila zwavhuḓi. Kha ri fare tshifhinga, ra sa fare tshifhinga tsha hetshiḽa tshine tsha pfhi ndi tsha muthu mutswu, nga zwine vhathu vha zwi ambisa zwone, ri fare tshifhinga tsha vhukuma uri na hafha phurogireme yashu i tshimbile zwavhuḓi. Zwi amba uri havha vhaṅwe vhathu vhoṱhe ri ḓo vha wana hafha, mushumo washu u ḓo thoma nga 6:30. Zwiṅwe ndi zwa uri musi ri tshi khou bva hafha hu na zwiṱukuṱuku zwezwo zwa itiwa zwezwo humbulisa ndi kale vhathu ri hafha ri hafha ri shumisa dziphilisi dzo fhambananaho nga mifuda ngori a huna muthu hafha hoṱhe hafha ri vhalwadze roṱhe hafha. Zwino ndi kale ro dzula hafha, zwino ri tshi bva hafha uri zwi tshimbila zwavhuḓi vhaṅwe vha ḓo bva nga hafha kha hoyu muṋango u renga hafha, vhuṅwe vhuyeni ha bva nga hafha kha hu na dzi phoindi dzo vhewaho, fhedzi hu na iṅwe i re nga hafha i re khonani nyana nga hafha, heyo ri khou i humbulela fhedzi vho Vera, vhana, dzikhaladzi, zwine zwa vha hafha zwi ita kwanyekwanye na vhalidzi sa izwi na nṋe ri vhavenḓa ri tshi zwi ḓivhavho. Ri vhone vhane ra khou vha ombetshela fhedzi uri vha dzhene nga hafhaḽani, ndo ri vho Vera na vhana na dzikhaladzi havhaḽa vho ambiwaho nga vhazwala uri ri nga vha ri 10 na muṱhannga muthihi, ra ri khou humbela hanevho havha vhaṅwe vho riṋe. Hezwi zwiḽiwa zwine zwa vha a zwi sa tou furisa, ri khou tou ḽa vho ngori zwi hone. Mutshimbidzi wa mushumo ndi khou vha livhuwa, ndo livhuwa. Ndi songo pfa u tshi pfi mutshimbidzi wa mushumo u ḓo ya gai. Ndi khou tou tamba. Ndi khou tou tamba vhathu vha ḓo ri nṋe ndi a funesa zwiḽiwa. Ri khou livhuwa nga maanḓa vho Ravele, mushumo washu wo swika magumoni. Ndi khou livhuwa nga maanḓa na nṋe kha vha ntendele ndi vha livhuwe vhone vhoṱhe vhe vha nṱanganedza musi ndi tshi khou tshimbidza tshidimela hetshi, ndi a livhuwa. Zwa zwino vha ḓo zwi humbula ri tshi thoma ro kumedza mushumo kha Ramakole, a ri soko ṱuwa fhedzi, a ri dovha ri humise kha muthomi wawe. Ri ḓo humbela vhafunzi vho Mafhala vha mbo ḓi ḓa vha ri valele mushumo nga thabelo. Ṱoḓa pfala vhona u tshi tshimbila nga nḓila yone, nga nḓila ya vhudele. Mudzimu washu ri kha ḓa kha vhone na zwino ri tshi ri ri a vha livhuwa. Mudzimu washu vho vhonala u vha Mudzimu. Baba washu ra vha pfa na nga kha ipfi ḽavho, nga kha muḓinḓa tshiimoni tshavho, vha tshi amba na mbilu dza roṱhe dzinani ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo, ngauri ite ipfi ḽavho ndi tshithu tshi tshilaho, tshi shumaho. Ri khou sendela phanḓa na u tika muṱa hoyu wa Phawe. Vho kona Mudzimu washu u ima na riṋe, ra vha vhona vha tshi ri farisa kha zwipiḓa zwoṱhe zwe ra vha nazwo kha tshifhinga hetshi tsha tshihumbudzo. Mudzimu washu na zwino ri kha ḓi ṱoḓa vhone u ri farisa musi ri tshi bva hafhanoni. Baba washu ri kha ḓi ya fhethu ho fhambananaho, kha vha ye vha ri farise dzi nḓila.